nao thuirā kahaiwui leikashi khamanao saikora chi mashimānmilu, Proho. Rāzangda khalei ithum saikora wuklungli pamli, nawui manglāna sāzimida, Tangkhul mayar ngalā Luang Conference hina, Proho, haokaphok ngasāluishitda, ithumli Varena mangāli ngasei, nareina nali masāmi khangarum, ringkaphāwui phapkatā ningkhanganungwui, theikhangarokwui ringkaphā chingri kahai kho chi samphang ngasakmilāklu. Kachivila na rāpokda nganā ngachangmilu. Ithumli ngachangmichingda khaleiya Varena mayara, O Nazareth Jishu, nawui mingli seihā kasāna. Amen. Pastor Ahor Ralengli ningshilāk haira. Ara introduction and presentation hi TMNL executive na khuikāmihaoranu. Ningshihaira, comperes bingna atam khamiwui vang. Rāzangkahai Teinem khali, Mayar Ngalā Longli wui conference hili, Mayar Ngalā Longli Tangkhul ahupvawui mayar ngalābingna support sālaga hithāda rāzangmikahai nathum saikorali welcome sākasā eina ngasoda nathumli ningkashi phongshokda leiya. Rāzangkahai dignitaries, ram hiwui Hangvungnao, LOC, kala Tangkhul Mayar Ngalā Longwui mathun sāda nathum saikorali welcome sāda lei. Arui Sunday, 12 February 2023, ithumwui conference khanaowa zimiksho hili rāzangkahai dignitaries athumli ina teomeikha introduction sāmingaida leiya. Chieina, aja zingyatla khamathāla mamathāthura da sālala, kasik kasā hi ngarumlaga, ithumna khānglaga, ringphālāk eina mapum kaphā session akha mayonkhuikhavai sāsa da nathum saikorali pongaida lei. Khareli, Mr. Warren Muivah, Founder and Director, Step Northeast. Ana hivak kālaga, Teinemli rāzangkahai Tangkhul Mayar Ngalā Longwui delegate saikorali chakmai kachithei eina ngasoda, ishi TMNL na nali pāngnao khamingaida lei. Chili ngasoda ishi President, TMNL wui President, Vice President na Mr. Themso ana kālaga pāngrani khakāmi misiya ningshinare. Pāngran hi saklāk eina khakhuimilāklu, teolāk eina TMNL wui shong eina misālala, nana nawui mirinli mathālāk eina phārida, nana ishiwui memory akha sāda unghaimikhavai, saklāk eina ishi resource person nathum rākahaibingli request sāngaida lei. Saklāk eina athumna ithumwui Tangkhul Mayar Ngalā Longli kakatom khami eina ngasoda, athumna hithāda program pum phākhavai, athumna ayar ngalei kachichāwui ot ayaya kasak leisālala ungrummida ithumwui amarakli ungzangmida athumna mikida speech kala athumwui resourceful mind eina ithumli chishutmiki kaji saikorana ringkaphā kala welcome kasā eina ithumna nganākhuilāksa da kaji hila request sāngaida lei. Kakhaneli, Kuirumla Leiyaphinao Ningshen, a hi National Artist, MAC Cosmetic India. A hi apam katāwui eina ithumli Tangkhul yaron ngalāli leishilāk eina ungrummida khaleiya lāshiva akhana, chieina ana kha pāngrannao hi kha kākhuimiranu. Kala ali ngarumda ngasorada khaleiya awui Mister. Awui Mister lila stage hili khayākashi eina hokāngaida leiya. Chieina anala kālaga ishiwui pāngrānnao hi kakākhuimilu da request sāda lei. Ithumwui kazip hili, ithumwui marak hili, Wungramvao Zimik ishi Tangkhul Mayar Ngalā Longli saklāk eina ana nguida mida khaleiya ishiwui speaker sāda ana aruirui term hi pamda leiya, kala ana rāngarumkhamiwui vang stage li kālaga ishiwui leikashiya pāngrānnao hi kakākhuimilāklu. Last but not the least, khanao sāda, Ezra Zimik. Ezra Zimik ishiwui former joint secretary sākasā, alila hokāngaida leiya. Leishilāk eina ithumli atam kachida katom mida leiya. Ithumwui ot kasā ayayāvali sharuk khuilaga ithumli seihā sākha einala kala awui mashā eina phasā einala rāngarummilākda lei kajiwui vang ningkashi sāda pāngrān hi khamingaida lei. Dignitaries kateila rāzangngaira, kala ishiwui chakmai kachithei eina presentation hi mathang mathangda atam atamwui athishurda khuikāluishitra, chieina aruiwui vangva hina khanaowa sāuka, ningshilāk haira. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui mathun sāda, ningkashi samkaphangwui salam khami eina ngasoda ithumli chakmai kachithei atam khuikhamiwui vang ningshihaira Tangkhul Mayar Ngalā Long executive bing nathumli. Ara ithumna A Music Making Life kaji hi ngarānmihaiakha screen li chitheimihaora. Chieina ithum saikorana ningsanglāk eina yangmisa, operators bingna mathālāk eina khile sāmihaorana. Kuira Sochipemna chiphunung kahai kaji hi mi tarākhana kathei maleimana kala, 10 years ago, makeup khi inaongalāva or ngasotnaona khi sākhala kaji tharan, makeup artist na kaji hi, chiya kachikathā ot to, khi sā to kaji hi, chikathā ot leila kaji hila khangahān tarākha samphangai. Kha atamna khangachei athishurda, yurna reikasang athishurda, ithumli recognize sākhami, iwui profession lila recognize sākhami, kala iwui talent lila machutmilaga ili aja atam khami vang ringphāya, ina ot kasā hi zingkum 14, iwui profession hili zingkum 14 sākahaina, ina arui kahāng thāda makeup artist wui journey hi kathā khala kaji teowa hāngngaiya, kala ina kathāda haophok kaji teowa hāngngaiya, mi kachungana kachikathā ot khala kaji hi chiyākha kathei maleithuda. Ina ot haophok hi zingkum 14 mamangli haophokna. Nganuilāk eina ot sāphoka, ishi zarbangra kathumna, kathumwui ngachaili ina ot sāphok rimeithuiya. Laga haokaphok atam hili ila kha makeup kaji hiva thāda sāphalungra da rarkakāva maningmana, jiakha ithumwui ava avāna katom khami profession hiva doctor, engineer, ya, government wui job akha samphangkhuilu kaji hi chi ningli sangkhami, katom khami chi leida makeup artist sālu inaongalāva kaji maleimana. Kha ina fashion li, beauty li interest kasā chi iwuili nganuilakha eina leishona. Chieina rarkā mamanlaga ina ayarli ot shok kaphā chitharan hiwui apongli ot phākhuingai jina. Chieina chālāk eina MAC Cosmetics ina arui ot sāda khalei hi US wui company na, ina chili ot sāphoklaga Varivarana ili somida ngasomilaga ot teolāk eina haophok sālala, mathang mathang kum kachida progress kasā samphanga, promotions kā mamanlaga aja hi India wui, ishi company wui ngachaili ot pam chuilāk kahai akhali Varivarana lumashanmida chipammida leiya. Kala ina zingkum 14 hiwui alung hili tamkhuikahai iwui challenges kathā chila aja kateokha share sāngaiya. Yaron ngalā, ithumwui youth wui, yaron ngalāwui darkar kasā, ayarli ot shok kasāli darkar kasā skills kala preparations kaji hi khavāt tarākha katheila theiya. Chieina i chi share sāngaiya kaji hi yang aja atam chālāk eina mihaida ringphāya. Ina aruirui ot sāda khalei hi makeup sā jina. Makeup kasā hi kathā sākhala jiakhava shakazābingwui sāmiya, ishi Tangkhulwuiliva shakazāli makeup kasā hila haophok haira, trend akha ngasāhaira ara. Ayarliva shakazā hili makeup kasā hili saklāk eina Meitei mayarnabingna ningkasang thāda, ningsanglāk eina, saklāk eina sāmiya, chili langmeida fashion designers bingna fashion show kasā tharan chili models bingwui makeup sāmiya. Kala occasion katei katei tarākhalila, film awards, Global Music Awards, celebrities bingwui makeup la tarākha sāmihaira. India mangli maningla ina aruirui sāda khalei hi India wui eina ayarlila, Dubai, France, Milan, Italy, Malaysia katongali thāda Varivarana ili chihomida apam apam tarākhalila ot kasā samphanghaira kala aruila chi sāda leiya. Aja hi, aja kachāng hila kha Paris li, Paris Fashion Week vāluikhavai sāluida leiya. Chieina Varivarana ili talent mikahai ot hi ithumwui yaron ngalālila chungmeida shokngasakngaiya. Ina ot kasāwui ringkaphā kala ot kasāwui ningyāng khaung hi iwui knowledge la share sāngaiya. Ina aja yangtālaga avāva tarākhana rākatommida khalei hi theilaga ringphāya. Avāvalila ila hāngkhangai tarākha lei, chieina ajava ila hāngkhuilākra. Shim hili pamlaga shimwui ot sākhavai pongla tarākha lei, kha ayarli exposure hi chungmei samphangpai haokida, ayarli opportunities hi chungmei leihaokida, ayar kashok tharan ot shok kasā, ot kaphā chi hi thāda ithumwui shokrāda khalei khanuithotbing hili iwui leishilāk eina advice hāngkhangai akhanava nathumwui ningrin leilāk eina hi sāngaiya, ina ningrin leilāk eina hi sākhuilaga mi akha sākhuingaiya, kala avāvali shimkhurli, society li kahor akha ngasāngai kaji hi ningrin leilāk eina shokngasakngai. Thāda samkaphangphang shokphāra, khaleilei shoksāra kaji hi masāngasakngaimana, i mamayāngaimana. Ina aja ina ot sāda khalei apam hili iwui company hi haklāk eina khaleina, India li kala international company sāhaokada, kala India li ishina company tarākha own sāya, chiwuili ot sāngaiya da phākharābing hili ina nawui resume chihorālu da khangahān chitharan, resume hi page akha makāla zang china ya, line khani kathum, aming isang, thāda line khani isanglaga, chieina ithumwui ningkasang ina thei, iwui mirin eina ina theikakhui akhana, lairik tarākha tamkhuikahaila maningmana, iwui education yangsa jiakha, kha ithumna ningsanglāk eina, ina ningsanglāk eina tamkhangai, kala theikhuikhangai, hotnākhangai chi khaleiva eina, thāda iwui sākhangai vang Varena ngayurmi papamai. Kala aja ina sāda khalei iwui otpam hiwui colleagues bing, kala iwui, ina ili report sāda khaleibing hila MBA kupkahaibing mangmana. Da ina MBA kupkahai degree masamphang sālala, athum eina ot sārumlaga ila thang kachida, thāda tamkakhui, themkakhui hi samphanga. Chieina ayarli shokkaphā, ot shokkaphā tharan, lairik kayākha tamkhuikahai, themkhuikahai chinala maninglākmana kha, seihā sāmamanlaga, Vareli pomamanlaga, ningsanglāk eina patience khalei kaji hi yang darkar sāna, darkar sānai kaji hi i hāngngai. Ili resume chihokharābing, ot kha yangsangmilu da ngahānkharābing hi ina sāmingaina sālala, phāmingaina sālala, ningkasang khavāt, thāda samkaphang phang sāpaira, khi ot sāngai khala kha, thāda samkaphang phang kaji hi tarākha ina encounter sāya. Chieina ava avābingla naongarāli chihokshok chitharan, naoli mathālāk eina katommilaga, kala, I'm sure thāda ava avābingla chi sāngasakngaiya, kha thāda verbally mahāngkathei, kala shokda khalei naongarābingnala maka ignorance rika kathāda hāngra khala, matheilala mangahānkhangai hi akha leiwo. I hi matheithuwa, masātheithuwa, i resume masemtheithuwa, kha semmikila da reach out kasā hi yang, chiyākha matheimanawo, i hi ot hiwui maram hili phāra, thākha hi khi mamei prepare sāra do, kaji hi ngahānki kaji hi teomeida khuihao kaji ka, imina look down sāpaishina kaji ka, chi chichāwui tākhanarna yang, chieina matheikha ngahānlu kaji hāngngai. Arui Tangkhulnao ayarli, aja aya chonthangla nathum samkaphangla tarākha samphanghaira, profession ngateitawui eina successful sālāk eina ot sāda khalei mi tarākha leida leiya. Achon amei, uncle, auntie, i hi resume kha semmikila or email kachiho hi machiho theimana kha, type sāngachimikila or kathāda sākha phāra do kaji chi khangahān chilakha ngahānlu kaji chi hāngngaiya. Akha eina akha encourage sāmingaroklaga, katommingaroksa ya, chi chi hāngngailaga, ithumwui ot kaphāwui maram hili ina tarākha hāngkhangai lei jiakhava, ili ngahānkharā tharan, ila hāngmingaina, phāmingainala period tarākha lei jilei yang. Ina thangkhang thā i ot haokaphok atamli, otpam kahak eina mahaophokmana, nemmeithui kaji eina haokaphokna, kha ningsanglāk eina kasā chi, kala thāda hard working sāeina kasā chi, china mangā vāngasaka. Chieina ot first haokaphok hili ara ina makeup artist sā, iwui profession kala ina lavish sālāk eina, five star hotel li, thāda fancy city li travel sāzatda khalei chi theilaga, oh, ila chi thei, chi sāngai, experience sākhuingai, kala thāda financially la makeup artist sāda khaleibing mi tarākha pheisāla tarākha semkhuingaroka, ithumwui city ayarli, Mayangnao runo, Tangkhulnao ina ot sārumda khaleibingla pheisā apong eina hāngsa khala pheisā tarākha semkhuingaroka, ina pheisā khangkha thing tharā maga lakh akha khang maningkha crore sāeina semkhuingaroka ya. Chieina ot haokaphok chili chieina semphokra kajiwui expectation chi maleingasakngaimana. Ina ot phāmilu chieina, okay, phāmika, tolop hi 25,000 eina haophokra kathā chi. Da khamavālaga interview hāngmi, skill chang maleisālala hi iwui naoshinao kho, iwui mi kho, iwui ramwui eina kharāna khuimilāklu da hāngmilaga khuihaira. Thangkha ot vālaga, tolop teonaida masāngaimana wo, da ungkahai hi ya, tangkahai chi kathāna ot kasā maringphādalei, kathāda inject sākhavai i langlang sārhaida, chiyākha follow up kasā hi mararmana, kha thāda marakhali, kateokha kha theimasui khangarokbingli, nawui ot chi sāda khalei chi ringphādaleila, mangavādaleila, kathādalei chi. O ya, chon i ot tanghaoda, i chi tolop chi 25,000 chi teonaida i masāngaithu chi. Chieina ot kahak ngaraida khaleina, tolop chungkhamei ngaraida khalei chi, nawui atam waste sākhavaina, ya. Nawui atam waste sākhavaina, ot kahak eina khipākhana makhuirāmimara, ya. Haokaphokli kateoranu, tolop teoranu, haophoklu. Chieina mathang mathang kāmamanki kajina, ya. Chieina ishiwui, ina, aja hāngkha mai kathem thangmeila tarākha lei, kha ina ishi Tangkhulnao, ishi Tangkhulnao chi kasāma. Ya, ithum eina ithumli khikhala sāna hāngrokei machialu kha, thāda khaman, kathem, thangkhamei pa chi sāngaina haida, kateopa hi masākhangai ya, ot haokaphokli teo eina mahaophokngai, tolop teo eina mahaophokngai, mili mashurkhangai chi hi tarākha lei jila. Chieina especially ara makeup wui maramli teokha hāngsa jiakha, makeup artist sāra jiakhava first nawui makeup course tamkhuilu, kachāng 2 months, 3 months, 6 months, 1 year course tarākha leiya. Laga course la manpailāk kahai masāmana, Imphal thāthāli khapaimei sākha ayarli shoktamki jiakhava la, kachāng akhawui course hi lakh 2, lakh 2 tangkhai eina haophokna, kachāng tharukwui hi lakh 500 kahai, zingkum akhawui hi lakh 6, lakh 7 kakhuina katamli ya. Chieina katamli tamkhuingarok kahaila tarākha leidalei. Ara tamkhuilaga mangā kathā vāngasakra khala jiakhava, ot mili shurlaga sāphok, maning cosmetic brand li ot sāphok kaji hi darkar sāna jina. Tamkhuilaga nawui clientele maleikha, nawui ot maleimara, makeup tamkhuilaga shimli kasā hi pamra jila ya. Chieina tamkhuilaga ot sāphokvai kaji hi nawui experience va tamkakhui hiva firstly just nursery na, makeup course hi ya, nursery na, nursery tamkhuihaira jiakha ithum class mataisang maman kaji thāda, ya, ot sāmanlaga nawui skills hi master sāki kajina. Chieina tamkhuilaga ot kaphā ngarai kapam chi i makatommana kha shurlagala ot sāki kaji, i ayarli, Delhi li, arui arui Delhi li pamda khaleina, Delhi li mayangnao tarākha hi, nali leiya, nali ngasolaga, shurlaga nana sāda khalei technique hi tamkhuingaiya. Tolopla mamilu, thāda pay masālu, i shurrāka, nawui katharan meira khala homilāklu da tarākhana hora jina. Ishi Tangkhulnaobingliva ina leishida, sai akhamakhanao iwui shoot kahak akha lei kho, celebrity wui makeup sāmikhavai lei, or fashion show akha leiya, na ili mashurrāngaira, iva ili ot rāsangchilu pa maningla, rātamkhuilu jila ya, experience hi earn sākhuilu jila. Mashurrāngaira jiakha, as, angya Korean serial chungna yangngaida mathuitheithura wo ji. Ngathor shong hi mathuirarmara wo kaji nga city li kapambingva. Ngathor hi pung 9 hi thākhaira ya, pung 10. 9, 10 hi thāda thuikhangarokna jila. Ithum shoot sāra jiakhava ithum call time hi pung 7, jiakhava pung 5 eina zatphok kahaina shimwui eina ya. Venue li, studio li vātākhavai, or shoot sākhavai venue li vātākhavai chi hi pung 1 journey, 1 hour journey thā zat jiakhava ready thuisākhui, ithumwui kit thui, prepare thuisākhui chi chi. Pung 5 thāli thuina, chieina pung 5li thuira kho, ina pick up rāsākhuira kho ji. Korean serial yangngaida mathuitheithuda i mavārmarāthuka kaji ya, hotkhanā, shokrāda khalei naoshinabingwui hotkhanā, kala desire to be a greater or better version of you kaji hi, zeal chi chāha matheimana wo, chieina iya chi hāngngaina jina. Nathumna thang, nathumwuili ithum Tangkhulnaobing hi artistic sāka, art themnai, creative sānaiya, potential leilāka, talented sānaiya, kha mashichin theila, masing theila, ngachang kashi eina, kateo masākhangai eina, kahakmang phākazat eina, atam shimānlaga leida khalei tarākha theiwo. Chieina i chi hāngngailāka, shurlaga ot vāsālu, na pheisā masamphangsāla, nana tamkhuida khalei china pheisāli chungmeiya, hakmeiya, ya. First internship kaji hi, hivākva chāha matheimana, ayarliva nana hotel management tamkhuisālala, internship kaji 3 months, 6 months hi pay masāmana, tolop mamila, company khakhakli or hotel khakhakli vāsālaga, 6 months hi thāda ot sālaga, tolop mamila, ot sāda khalei chi tamkhuikhavai. chi vāsā jina. Chieina chikathā thā chi thāda ithumwui Tangkhulnaobingla kateoakha tamkhuini shi chi phārai, kala chi tamkhuilu kaji chi hāngngai, shokrada khalei youth bing, aja rāda khalei youth bing hili ya. Kala ina thāda point to point nathumwui direct question khalei chili ngahānkāmi khavai chi vāsāmi ishi interaction kasā atamli hāngnaoke, kha overall iwui khararchan kaji hi thāda iwui haokaphokwui journey chi 14 years ago kala arui hi still ina makeup hili ningchānglāk eina, leishilāk eina sāda khalei chi, chiwui journey chi hunakha thāda share sākhangaina, yarui saikorana nganāngailāk eina, ningsanglāk eina, mangchila nganākhami vang ningshilāk haira. Ithumwui Tangkhulnaobing, naoshinao shokrada khaleibing hi, athumwui vang ithum seihā sākhami, katongkhami eina ngasolaga, hakkhamei themkhamei tarākha shokranu chi hi hāngngaiya. Avāvabing nathumnala katommilaga, rāpamlaga, rākatommida khalei ningshiya. Ina matāchaorangkha avāvali leishilāk kahaiakha, iwui kapo akha hāngngaiya. Nathum naongarābingli athumwui sākhangai ningkasang chi chi katommilāklu. Government service mang chi phākhuingasak thāthāra, doctor mang, engineer mang sākhuingasak thāra jipa chi masāsa. Lairik mang tamkhuingasak thāthāra chi masāsa. Lairik kathembing chi tamkhui makatomsa chi maningmana. Doctor la chungmei shokranu, engineer la chungmei shokranu, government service la ithum chungmeida phākhuisa, samphangsa, kha chipa chimangli makharomhaisa, chili nawui nao china talent katei leilei khava chipa chi katommilaga china government service sālaga income samphangki chili tharāshi chungmeida samphangshapa. Doctor ranu sālaga, engineer ranu sālaga chili income samphangki chi, kala income mang maningla, prestige, khayākaka, society li, shimkhurli, ramnaoli kahor, kala reikasang khuirākshapki chi, chi athum, chi ithumwui talent tarākha lei china, chieina chikathā chila katommilu, ithum thāda Tangkhulnao katonga government service li kahomlaga pamda khalei chi, samphangla chungmei samphangranu kha chimang chili makharomhaisa chi hāngngai, chieina nathumwui naongarābingna sākhangai ningsanglāk eina katei profession kateili sākhangai leikhava, katommilu, kala ithum ayarli, ithumna, ithum ayarli ot sāzatda khalei profession kateiteida sāzatda khalei shimli mapamthu kada nathumna tarākha makatheina, reach out sāmilu ithum Tangkhulli, city katongali, Delhi, Mumbai, Bangalore ranu, President Tangkhul Katamnao Long, President Lengrok sir lei, reach out sāmilu, Delhi laga ithum arui President na helpline number haimiya, profession kateiteidawui eina successful sālaga leida khaleibing katongawui contact numbers haimiserlaga rāda khalei, kathar kāda khalei naoshinaobingwui vang number chi provide sāmilaga, ot kaphāli ranu, lairik katamli ranu, apong teidawui eina kathāda explore sāpaira kajiwui, chikathāwui service la provide sāmida lei. Chieina thāda apong kateilila reach out sālu, ishi government service pa chimangli akui chi chili mahaihaisa, yur reisangra jiakha ya, kala ithumwui society hi tekmateilaga Varivarāwui mingli haksang ngasaksa jiakhava, apong kateilila ngareimai ngareivāsa chi chi hāngngaiya. Ningshi kachangkhat haira, iwui atam hi hina katang sāuke, saikorali ningshilāk haira. Ishiwui aja khare resource person sāda, Huiramla Leiya Phinao Ningshenna ithumli Life in Beauty Industry as a Professional Makeup Artist kajiwui maramli, kajiwui tuipongli yatunglāk eina matuimihaira. Ina yangtākha khararnaobing katongla khuiyo khanuk serlei. Question kachunghaolu bai, Miss, ma'am, sorry. Question hi ngarān mahun serda leira da shitsanga mai, ithumna ngahānkhangai leida khalei chi ngahānkhuisa, asham ashim nungailaga as chithā sāsa kaji phāda chong kaji chiya. Chipa chi masāsa, ningshinaira, ma'am li, ara atamna mashailuila, ara ithumna kakhaniya resource person chiya, Kuira Warin Muivah, who is the founder and director, Step Northeast, ana ithumli ara awui mikahai topic Beyond Conventional Education kajiwui tuipong chili matuimi khavai atam khuimiranu. Sir li atam mida lei ara. Good afternoon, everyone. Arui iwui topic mahaophokrangkha, TMNL wui President, Office Bearer, Teinem wui, awunga Chairman, athum hi rākahai, ava avā athum saikorali ningkashi chak phongshokdalei. Iwui aming Warin Muivah hoye, Somdalnaonei. Ishiva Imphalli pamei, program hiwui vang aja kāda khaleinei. Aruirui hi i iwui NGO akha run sālaga sāda khaleinei. Ishi iwui NGO wui amingna STEP hoye, Social Transformation and Educational Platform. Ithumwui kaphung eina tampakli education gap leida khalei, opportunity gap leida khalei hi kathāda ngaminshi, chieina arui ithumwui kaphung leida khalei naoshinaobingwui education system hi kathāda mathāmei ngasaksi kajili focus sālaga run sāda khaleinei. Ishi apong kathumli, vertical kathumli focus sāi, kharenava ishiwui outreach program. Ithumna school school li vālaga, kha khali vālaga, ojābingwui training, orientation program, naoshinaobingwui career counseling, hiva khuikāmi. Secondly, ishiwui STEP fellowship da, 6 months online training program akha lei, skill training program. Atang ishi achon hāngkahai thāda, ithumwui ngalei hili BA kupsangkahai, BSc kupsangkahai, MA, MSc kupsangkahai mi hi chungna kahainei. Kha ot makhipākhala masamphangra ji, khiwuivang jiakha degree va leingarokser ji, skill va akhala malei ji. Chieina ot pamvākapam tharan arui atang hāngkahai thāda email la makapithei, Microsoft Excel kha masingthei, yang communication skills makhalei, CV masemkathei, mi mangkahaila. Chieina ithumna khi sākhala jiakha ithumwui kaphungli leida khalei, mirin kachot shimkhur eina kharā ngalānaobingli ithumna kachāng tharuk hi, hiwui training hi free eina ithumna sāmida khaleinei. Athumli CV kasem, communication skills, basic maths, basic mathematics, English kathāda mathāda matuira, kajiwui training li ithumna kachāng tharuk training sāmida leiye. Kakathumali ishi consultancy service akha lei. Chapchāluiye, atang hāngkahai thāda, ithum arui interview vāhaora jiakha interview preparation kathāda question ngahānra, athum ngahān kathā ngahānkāra kajiwui training kathā sāmi. Yang, athumwui CV kathāda semra, nawui resume kathāda semra, cover letter kathāda kapira, SOP kathāda kapira, kajiwui training sāmilaga ithumna consultancy service hi provide sāmida khaleinei. Chieina hi kathum hili focus sālaga ishiwui NGO run sāda khaleinei. Chieina thāda ina khi sālikhala kaji chi nathumli kha hāngchithei china yang. It's been 2 years i iwui ot resign sāhailaga, shimli hanunglaga iwui NGO ungshoi kaji zingkum khani kahaira. Varivarawui lukhamashan manga eina successful sā eina run sāda lei, nathumwui seihā kasālila katom milu, phaningung milu kaji hāngkhangainei. Arui ina hili rānganingda khalei hi, ina themnaowe, theinaowe da rākakhaning maninglākmanei. Kha over the last 7, 8 years, i hi iwui lairik katam kashiwui vang, ot kasāwui vang da i hi ayarli la shoktamkhuiye, iwui otwui vang eina i okthuila khuihaira. Chili ina experience sākahai hili, ithumwui reikasang eina mareikasangwui khangatei hi ina tarākha observe sākhui china yang. Chieina ina chili khi theikhuikhala jiakha, aramshongwui, ayarshongwui reikasang apamwui khamathā points bing hila ithum iramshong khuiungsi kaja, iramla reisanglākra yang kajiwui conviction tarākha samphanga. Chieina that's also one factor iwui NGO lingkakahai yang. Chieina arui aja ina nganingda khalei hi, ili mikahai topic hi beyond conventional education. Beyond conventional education kajiwui topic mihaida lei. Chieina hiwui maram hili khararchan sā, arui ina iwui experience kha share sāki kajina. Chieina beyond conventional education jiakha, beyond mavārangkha conventional education hi khikhala kaji phap katā darkar sai. Conventional education jiakha, aruirui ithumwui ngaleili zatnāda khalei system hi kathāli. Yang Europe wui haisāsa, USA wui haisāsa, chibing chieina khangateina, kha aruirui ithumwui ngalei hili conventional system hi kathāli. Ina hi khamatui khavai da ina research sālaga ina prepare kasā atamli point tarākha rai. Kha atam ithumli time limit mihaomo. Chieina ina point matimang note down sāhaida lei. Point va 50 lāngko, ithumwui system hi kathāda mathāmei ngasaksi khala kaji yang, kha ina thāda kaphaningli, personally, point mati hina theikhangaina. Akhava hi, aruirui ithumwui conventional system hili kathāli, arui zatnāda khalei system ithumwui Tangkhul ngalei, ithumwui Manipur North East ngaleili khi zatnāda lei. Number one, hili zatnāda khalei hi, ithumwui system hi, we are very memory based. Ya, memorize kasā, by heart kasāwui system mangli zatda khaleila. Hiwui system eina zathaiakhava, okathuiwui reikasang apamwui student bingli, yaronglali ngaphan ngai jiakha mararluiki kajila. Ithumwui system hi school vāra, ojāna tamkachithei chi vānganāra, shim ungra, memorize ungsāra, exam li kakapira, chili mark mathāda samphanga, lairik kathemna da ho. Yang kha ithum hili phap tāki kaji hi ithum hi mikumo hi ngateiser kajina. Kapharā eina ngateiser kajina. Chieina for the context of this topic, ithumwui mikumowui kuingatok hi khani sāda khai kajina yang, left hemisphere, right hemisphere. Left wui kuingatok shi kachinbing hinava kathā, athumnava memorize kasā hi athumva masak chi. Numbers, alphabets, letters kathei hi athumva masaklāk chila, pailāk eina sārarki kajila. Athumva hina memorize kasā thā hi athumva paiki kaji. Kha ithum mikumo right side wui kuingatok eina function kasābing hina kathā, athumwui vangva memorize kasā, numbers kapā, letters kapā chotlāk chila. Athumvanava art, creativity, yang music kathāpali themmeikha kajila. Kha ithumwui system hinava left side eina function kasā naoshinao mang hili katom zatthuihaila. Yang school vāra ina phaningunga, i school kakā atamli, high school atamli, paolāk kahai poem theiser sāra, The Road Not Taken. Hi poem hi exam li rāra kho, jiakha i class vāra, poem chi shimli unglaga memorize ungsāhaora, poem meaning la matheimara, every punctuation by heart sāhaora. Yang hi after this first sentence comma rāra, chiwui thili semicolon, laga chi atamliva semicolon wui meaning la matheimana yang, dot khani, dot akha, comma akha, yang hiwui grammatical symbol wui meaning la makathei, kha memorize sāser chi, exam li vāra, chi chapchāda vākapira, full mark samphangra, thākha ishāvā ishāvā, ojābingna, "Oh, lairik kathem, lairik kathem," yang, ithum hikathāpali katom zatthuihaila. Kha akhapa chiva hi chothao, laga akhapa chiva poem pālaga awui meaning akhalatta khalatkhui, ashi meaning khilākla yang, exam kavā atamli ana awui own interpretation vākapikha zero samphanghao, thākha lairik mathemthu. Chili ruiya, chithāda ava avāna, "Nava lairik mathemmana, lairik mathem, ojābingna ava lairik mathemmana, mathemmana." Ava awui kuingatokwui vang eina ava awui interest khangatei leida khaleila. Kha ithumwui system va hinava mark chi mathāda masamphangthuda, lairik mathemmana da label sāmihaida, awui self confidence la sāzikahaila. Iliva ishāvā ishāvā lairik mathemni ji, ngasotnaobing lairik mathemni ji. Now, ali condition sāmihaida, ala lairik mathemna, iva mathemmana, iva khikha maningmana kaji, akhalatta shitsanghaida, awui potential leida khalei katonga chi makashungrarthu jila. Chieina, ithumwuili yangda yanglāksa jiakhava, thāda Varivarana leishimida, lumashanmida, lairik academic line li makhaning, khangatei line li talented sālāk eina successful sālāk kahai mi shokphok haira. Yang athang achon akha shokning haira. Awui line li successful sālāk lei, designing li asā kazingmei da zatda lei. Yang, we have all of this. Athum hina kala mahai, kala khamahai party zanghaina. Kha ithum society akha sāda mi ithumna phap tākhuilaga, as, katam nganao, ithumwui naoshinao hiva ngateisera. Athumwui achichāwui kathem, achichāwui kathem skill chili focus sālaga katommilaga, ithumna thāda education system li chiwui line na zatsāsi kajiva, ithumwui naoshinaobing hi successful sāmeikharra kaji ina shānkhui jina. Yang, kajipava aruiwui ithumwui system zatnāda khalei system hiva category akhamangli favor sāda khaleila. Which category? Chiakhava memorize sākathei party. Lairik vāpālaga, yang by heart sākathei party, mark mathāda samphang party mangli lairik themmeida athumvali katom zatthuihaila. Kha, what about the other? Yang, lairikva, thāda ithum kapharā katonga lairik themthumri ji mangvamna. Ithum skill ngateisera, talent ngateisera. Athumvaliva pura neglect sāmikahai. Society vana ava lairik mathemmana, avana ojābingna ava lairik mathemmana, ava fail sāya, ava pass mark mang kham samphanga. Chimangli compare sāzatthuida, athumwui self confidence nganuida khaleina sākhaimihaida, athumwui potential makashungrarthu ji. Chieina hiwui intervention kathāra. Intervention jiakhava, arui hina conventional zatnāda khalei ko. Ithum school katonga hili. Hi kathāda semsi jiakha ina kaphaningli, ina phaninglaga thāda ina phaningda khaleina. Let's make it a bit more holistic, yang, let's be more inclusive. Arui hiva system hi inclusive masāthu jila. Lairik pāngai, lairik kathem pāmangli focus sāhao. Then how do we make it more inclusive? Ithumwui syllabus, school kāda khalei, school li, college li da khalei syllabus hi, we need to redo it. Yang, change kharā darkar kasai. Example akha hāngga ina thāda, iwui ningli ina phaningkakhuine. Ithum awo ayi atamli rākharak hila chunglāk eina leisai. Yang rākharak, awo ishā ilong rārakraklaga, athum mirin kupkasangne. Athum atamli rākharak hila tarākha leisai. Aruiva pak matheithura, rārak kathei mila pak matheimane. Ithumwui kachon, yam haora, yang kashang amanla sakngai sakhaira mi maleithumo. Laga ithumwui culture hila thingai thithāda khaleila. Maybe in two generations, rārak kathei mi maleithuda ithumwui haorala maleisāla khipāna thei. Yang, chieina, ina atang hānghai thāda ithumwui naoshinaobing hi category khani lei, category akhanava, hikathā laikli makathem kha hikathā art yang creativity li themlāk chi. Let's say class li, school li, rākharakwui class ta introduce sāhaora. Naoshinaobingli rākharak tamchithei. Yang, athumli chi kathembingna chili interest khaleibingnava, o, rārak theilaga athumwui own design la khuishoklaga, yang ithumwui culture, ithumwui history hi shāngmeikharda onngasakhaipai. Chili athumwui career la ithum semmida khaleine jitla. Ana rāraklaga, themlāk eina okathui khuilaga, ithumwui handicraft bing hi display sālaga, exhibition li display sālaga, ithumwui culture, ithumwui history hi okathuili spread sālaga okthuihaipai. Yang, ithumwui awo ayiwui haola, tingteila, trumpet kakhong kathāwui class kathā, thāda kahāngpava, lairik mang, academics textbook mangli focus masāila. Ithumla inclusive sāmeisei jiakha, hikathā course, athum lairik makhaning khangatei themkapai, tamkapai course hila introduce kasā darkar sāi kaji ina shānkhui kajine. Secondly, again, secondly, ithumwui memory base manāsāida ithumwui education system hili question set kasā hila khanguihaovaida then phaningkhuida khaleine. Arui education subject kakhuibingna zangsākha nathum theimeilapai. Bloom's taxonomy da akha lei. Bloom kaji mipa hina hierarchy akha sem jine. Yang, lairik katam hi category tharuk leida khaleine wo. Lairik katam hi nemmeithui kaji category hili khi ho? Remember, yang, memory based. Hina, lairik katamliva hina lowest category dala. Ithumwui shong hiva chili zatda khalei dala. Kha ayar shong, iwui masters Netherlands li shoksā yang, iwui masters shokkasā atamli, ithumva, athumwui system hi highest level, sixth category, create hili zatda khalei dala. Ithumli exam atamli, exam sāhaora jiakha question khangahān hi memorize sākhala mazangmane. Ojā faculty pa hina, ojā pa china, oh, course hi nawui kho. Exam li, ishiwui 100 marks hi category mati sāda khaishokra. Akhapanava short essay, akhapanava long essay. Yang, nawui short essay kapira jiakhava, na lairik hi, lairik phangā kung pālu, any lairik phangā kung pālu, author phangā kung pālu, chili nawui own argument semkhuilu, laga essay chi kapilu. Chiakhava ina unglaga lairik library li vāra, yang iwui room li unglaga iwui own research sāphokra, iwui own answer, iwui own argument semphokra, chi kapipilaga submit vāsāra. Chithākhava ina 7, 8 years back iwui masters li tamkahai answer bing chi aruila phaningungda khalei dala. Khiwuivang, because I was the one who created that answer. Iwui own argument, iwui kuingatok shichinlaga ina semda khalei dala. Kha ithum shongpaliva, ithum shongva chi maning chi, chiwui system maning chi. Yang lowest level leida example, define global warming. What is global warming? Chithāwui question pa ngahānzathuida, global warming kaji hiva okathuili leikahai phenomenon ning jila hi mikumo khangatei khipākhala definition kathar milaga mangacheipaimana jila. Chieina ithumva chithāpai focus sāzathuikahai dala. Kha ashiwui pyramid chili leisera. Firstly, memorize kasāwui level leira, chili understanding wui level leira, chili application wui level leira. Yang, chi chuikhamana lastly create kajina. Chieina ithumwui system hilila question set kasā hi naoshinaobingli phaningkhavaiwui level pali kaikha, yang, darkar sāki kajila. Hili ina kathā shoingasakhaowa jiakha, ithumwui society hili critical thinkers kaji mi chungda maleithu jila. Hāngda khalei katonga hi ei, ei, ei da khuisang chimang. Khiwuivang nguida khalei, eili hi khiwuivang hithā kasāda ngahān kashap mi hi naoshinaobing maleithu jila ithumwui society hili. Atam akhali Greek civilization na okathuili phāmeithuisai. Socrates, Plato, Aristotle, athumwui lairik aruila ithum aruihon tangda pādalei, even after hundreds of years. Yang, because they're all critical thinkers. Ashiwui society na critical thinkers bing encourage sā jila. Critical thinker chi khi, ithumli hāngchitheida khalei katonga hi ithumna maisā sāda mangmut eina ei da makhuihaila, phaninglaga ithumna question kasā, shākashap. Aruihon atam hili, any job application, job opportunity khalei hi, one of the most important skill that they're looking for are critical thinkers. Question sākashap mibing hili, athumna hi yangda khaleila. Promotion miki kaji zālala, if you are able to question, if you are a critical thinker, your chances are much higher. Yang, chieina, ina atang kahāng thāda, for example, thāda, most basic example ko, what is global warming? Define global warming kajipa question maningngaila, chiva naoshinaobing chi shimli unglaga, memorize ungsālaga chapchā kapira, full mark samphangra, topper ungsāhaora. Yang, instead of that, aranaopa chi example. Aruirui, let's say, if we fast forward Ukhrul to 100 years, yeah, how would Ukhrul be like in 100 years after global warming? Yeah, after shākha, zingkum 100wui thili, global warming ithumwui temperature, okathuiwui temperature sāngai sāsangakha, Ukhrul, Teinem kha hi kathā sāra? Chiwui, chithāwui question pa eina ngahānhaiakha, ithumwui naoshinaobing hi phaningphokki kajila, oh, ithumwui temperature hi, temperature 10 degrees extra sākahaiakhava, ithumwui thingrongbi mamatheisāni khala yang, ithumwui vānaobing maleisāra. Athumwui own akhuitok shichinlaga, phaninglaga answer hi athum miphokki kajila. Chikathā atam chili ithumwui naoshinaobing hi, they'll start thinking critically from a very young age. Chieina ojābingwui role kahaka lei. Ithum atamli ojābingli question ngahān ithum pali khararshana. Yang ojābing mana, "Ei, nana ili theimeila?" da question mangahānpai. Yang, chieina ithum thāda whole student life ya da, ojāna kahāng katong hi, "Ei, ei, ei, ei," da khuizanglaga memorize ungsālaga exam kakapi mang e. Chieina iwui first masters katam atamli, Young India Fellowship chi iwui first masters vākatam atamli, ithum achi hi program hi University of Pennsylvania, Yale University, London School of Economics athum katongna ngarumlaga hi program, masters program hi offer kasāna yang, all over India mi 100 mang kapangkhui jina. Chili Varivarana lumashanmida ila zangsā, ila phāmda kasā zanghaolei kaji, ila phā, ila zangsā jina chili. Chieina chiwui khavā atamli, i thāda pura kuiva pākahaina da. Iwui ngasotnaobing hi, they come from the best institutes, best college, IITs, IIMs. Athumva da question hi, as matheimila pāng ngahānkaping jila. Iva kachiwui, athumna question khangahān chila, thāla question kathā phaningkhui khala ivana kuisāsāda khaleina jila. Chieina ila kachāng khani kathum hi thāda ila pura chotlāk eina, chotlāk eina tamrai. Chili phaningkhuilaga as ila question ngahānphokra va hiya. Da thangkha hi question ngahānura da iwui class shimli unglaga prepare ungsāping kahaina. Next day class vālaga ngahānura kajiva, shairam da mit mit ta ya, nervous naida. Chieina mangahānkhuithu. Just shimli unglui, as akha mangahānlākra da. Apāng khangkāki da sā chi, awuk chi kasā chi, nervous kazatpana. Awuk sāna da mangahānla thālei kahaina. Kakathuma paliva ngahānlākra da ojāna yangakle khangkā chi ojāna theikhui kahaina wo. Chieina cho cho, Warren, khi question da chi, pura simple question ngahān kahaina. Chieina chi answer khami. Chili i ngakhan, refresh kasānao jina yang. Chieina sākahai thili da, I started inculcating the habit. Chiwui vang eina i Netherlands li i master shok katam atamli, it was much easier. Chiva ithum chiliva, ojā kaji hi ithumli tamchithei khavai maningna. They're just facilitators. Ithum class vāra, student topic pākhavai chi advance eina mihaora, student katongana pāhaora, achichāwui opinion chi semkhuihaora, class li rāra, ithum discuss, debate sāhaora. Chili debate kasā chi kha, marngarok kahai ojāpana zanglaga, "Ei, calm down, tak, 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 tak," kasāmi, direct sāmilui, sāla class chi khui jila. Chili ina question mangahāntheisāsi kajiva, critical thinking wui skill maleisāsi kajiva, pura Netherlands vāda pura flop eina kupsangla ungnaoki jila. Chieina ithum hi, hiwui system li introduce kasā hi huina da sāmi kahaina wo. Ina kahāngpava, nganuilei katam, high school, primary school atam eina ithumwui system hi haophokpai kahaila. Chieina shokrāda khalei naoshinaobingli, ithumwui system hi thāda critical thinking ability wui skill hi sangmihaiakhava, naoda officer sāsālapai, businessman sāsālapai, contractor sāsālapai, athum hi akhuingatok hi shichinlaga ot sāakha, ithumwui yur hi reisangmeikārki kajila. Yang, chieina chiwui ina chiwui system hi phaningkhui kajina. Critical thinking ability, ithumwui naoshinaobingli hi inculcate sāmikhavai hi darkar sānai da. Chieina hi inculcate sāmiki kaji eina athang intervention hāngkahai thāda, athumli ojābingna classroom li question ngahānngasaklu naoshinaobingli. Yang, naoshinaobingli question ngahānkhavai opportunity milu. Khangahān atamli, nawui chiva chikathā maningluila, engage in a conversation with them. Yang, question set kasā atamli, exam atamli, athum thāda memorize sākhavai mang, question set kasā maningla, athumlila phaninglaga athumwui own answer mikhavai, chiwui set sāki kajina chitla. Chieina chithākhava, shoklāk eina naoshinaobing hi potential hakmeikharda, leimeikharda shokra sāra. Kakathumali, digital literacy. Yang digital literacy kaji arui okathuiwui reikasang hi. Aruihon okathuili hottest topic. Okathuili aruihon phāmeithuida khalei topic zatda khalei khi. ChatGPT da app akha shokhaira yang, artificial intelligence wui. Hiwui topic aruihon okathuili hina da mei thāda zatda khaleina. Ina hānga jira, in 3, 4 years time, okathuili mi lakh lakh lāngda ot manghaora, otpam maleiluimara. Khiwuivang, arui shoklāk eina ChatGPT hina mikumowui otpam katonga hi ana khuihaoki kajina robot pa hina, artificial intelligence apps, website pa hina. Ithum aruihon example i personal assistant akha haida lei, yang i office akha sā ina assistant akha haida khalei ko. Assistant haida khalei hi ina masākharar ot katonga hi ali sāngasak chitla. Cho, ili, for example, cho, ili TMNL wui Beyond Education maramli kha matuilu ji jiakhava, iwui assistant pali, cho, ili reading materials cho, khuirālu. Hi matuipaira, assistant pana ot sāserlaga, ili material mikahai ina prepare sāki kajitla. Example ko. Chieina ana ili sāmikhavai vang ina ali tolop mida lei. Which means i pheisā tingda lei. Ina ChatGPT pa ina singngai sāsi kajiva, ngalāngda ina thāda sentence akha tak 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 laptop li kapisang leo, katonga shokra sai, mikumoli mathāmeida computer pa ili ngachonmiki kajitla. Chithākhava, i assistant khi darkar sāhaora, ChatGPT i ka laptop li pheisā tolop mida khalei maningnei. Mipali i tolop mida lei. Yang chithākhava, mikumowui tolop, mikumowui otpam leida khalei kachungchai mangsāhaoki kaji. Sāsālaga, rank khuira, with what result? Yang, awui growth maleimara. For hapta akha, hapta khani da mi katongana felicitate sāmila kupsanghaora. Okathui kashok atamli khi kala compete sāhaora okathui reikasang eina. Chithākhava ithum yur kathāda fast forward, ithum kathāda yur hi kathāda reisangra. Yang, chiwuivang eina digital literacy hi, ot aruihon phāmeithuida khalei, okathuili pheisā chungmeithuida earn sāda khaleibing hi, coding themda khaleibing, yang programmers bing, athumna pheisā chungmeithuida samphangda khaleina kajitla. Hi ithumwui apamli masākharar mi makhalei maningmanei, opportunity makhalei vang einanei. Arui hāngsi jiakha iwui ngasotnao tarākha lei, computer kathem chi. Lairikva mathem chi ko, lairikva ithum themmei chi. Then society pana, athum lairik mathemnei, mathemnei haina zirkai. Iwui computer akha shoi khaleo, iva pura flop, kathā semuni khalei makathei. Ali phone zak khaleo ana ngalāngda, within 5 minutes, hi sālu, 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 tak, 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 semmikai. Yang, chieina mi ithumwui student chili leisālapai. Ngayardanava, lairik pali interest makhalei, kha computer kathā kathem, creativity kathem, music kathem, art kathem, athumlila ithumna encourage sākhavai da computer hiwui coding class kathā, programming class kathā, aruihon reisangda khalei, computer wui reisangda, digital internet wui reisangda khalei katonga hi, ithumna arui school khamanda leilaga ithumna tamchithei phok haiakhava, athum ram eina kānkashok atamli, Ukhrul eina kānkashok, Imphal eina kānkashok atamli, they will be able to compete with the rest of the world. Yang, chieina hina kakathuma ko. Chieina khamateli, ina phaningkakhui, one of the most important. Ina arui hili nganingda khalei, ina arui hili nganinglaga, iwui NGO run sālaga, nganinglaga ina hi matuida khalei hi, iwui matik maningmanei. Varivarawui lukhamashan mangāwui vang mang einanei. Ishāva ishāvāwui seihā sākhami, ishāva ishāyiwui seihā sākhamiwui mangā mang einanei kaji hi ina tarākha shānkhui. Yang, i kula mahailāk eina Vareli kathei shimkhurli nganaokai. Nganuida khalei eina Bible kapā, seihā kasāwui habit hi inculcate sāmi. Ngathor thuikha worship sā, ngazin mapirangkha ngayā family worship sā. Yang, ithum hi, ishāva ishāvā thāda Varivarali theiki kaji ko, ngacheeki kaji ko, chiwui upbringing eina ithumli khuikāmi. Ina chieina, ina arui shānkhuida khalei hi, ina arui nganingda khalei hi, chiwui atheinei. Chiwui atheinei. Ishāva ishāvā lairikla mathemmanei. Ishāvā thāda government ot kateonao akha sāi, ishāva housewife nei. Yang, ina arui Netherlands li master shok tamkhuida khalei. Iwui Young India Fellow master tamkhuida khalei. Athumwui matik maningmanei. Yang, kha Varivarawui lukhamashan ishāva ishāyiwuina, athum mathirangkha ithumli seihā sāsangmi kahaiwui athei khamathei samphangda khaleinei. Chieina, ina hāngngaiva ithumwui Vareshi sere, ithumwui katam kashilila, nganuida khalei naoshinaobingli, Varivarali kathei, Varivarali ngacheelaga, athumli nganaokakāwui importance hi tarākha shānkhui. Yang, hi shim eina haophokra, obviously. Obviously, Varivarali kathei hiva shim eina haophok phalungra. Kha even schools bing hinala, they can help. Yang naoshinaobingli Varivarali theilaga rarkakāwui khangatei chi tarākha leida khaleina. Nana arui ina hāngserhaira, ina hāngkahai khangateibing intervention hi. Naoda mi akha ngasāsālala, nana Varivarali matheiakha, nawui nao china Varivarali matheiakha, Varivarali mangacheeakha, officer kayākha sāsālala, mi successful kayākha sāsālala, makannāmana. Yang, chieina, arui fourth point hili, yang, kannāmeithui kaji, darkar sāmeithui kaji point hiva, ithum shokrāda khalei naoshinaobingli lairikla themngasaksa, lairik academics manglila focus masāsa, athumwui achichāwui skill leida khalei chilila focus sāsa, chili katom misa. But at the heart of it, yang, alungtungli at the heart of it, athumli Varivarali theingasaksa, Varivarali ngacheengasaksa. Chithākhava, everything will be added. Yang, Proverbs chapter 1 verse 7 li, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Ithum lairik themkhavai, lairik themkhavai da discuss sāngarokda lei. Kha the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Varivarali kathei hina lairik kathemwui haokaphokna. Yang, Matthew 6:22 li hānghaida lei, "Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you." Varivarawui wungram phāriphulu. Chi phāsāakha ithumna arui themngasaksa, officer sāngasaksa, sāngasak, katonga hi Varivarana ithumli rāsangmi rāsāki kajina. Yang, chieina chi ina hāngngai ni point mati kahaira. Ina thang hānghaida point va matuisa jiakhava point va 50 langla matuipai. Kha, in the interest of time, ina note down sālaga point mati hi ina hāngkhangaina. Nathum saikorana mathālāk eina ringphālāk eina nganākhami vang ningshinaira. Nathumlila Varivarana sokhami ngasāranu. Thank you. Kathā leikashiya, hili rākazip kahaiya avā avābing, nawui naongarābing hi mangaraichā sāranu wo. Maningmala? Mamayāngai? Mamayāngaithula? Nawui naongarā akhana kharar akhava nali ngacheera, leishira, akhapava nana suiakhava thāda, yang, nali leishira. Ta nao hi mangaraichā sārmana kaji hi ithumna phaptākhangai phaptāhairara. Ithumwui atam hili khangachei, achon thangwui ithum ngazek kapam, khangachei akhava darkar sāphalunghaira. Avā avāwuilila, naongarābingwuilila, ithumwui approach li ranu, ithumwui kharing kharak katongkhali kateomeikha ngachei ranhaira kaji hi aruila mathālāk eina ithumli, ithumwui mangāli, Kuirar Orin Muivah, the founder and director, Step Northeast na ithumli mathālāk eina beyond conventional education kajili rinlaga mathālāk eina ithumli tamchitheira. Ojāli ningkashi kala appreciate kasā sāda ithumna akshida panglāk eina ojā vang apāng phemisa. Ara ithumna mei siklākda lei kathāla kateonao. Athang ithumna vao shokhailaga masārang kaja khalei fuye. Video clips hi arui yanghaora. Chieina operators bingna video clips hi Kuirar Sochibem Kashak na chiphunung kahaiya A Music Making Life kajiwui video clips hi ready sāmihaoranu, ithumna yangngarumsa. Kala hiwui thi Mahairareo. Ili Sochibem Kashak hoi, kaibingna Bem Kashak dala thei. I Chingsuinaona, arui arui hi Delhi li pamda lei. I'm a musician. Arui arui hi Delhi li ot sāda lei. Rimeikapta Varivarali ningshi, hithāda atam khamiwui vang. Kala ishi president, kala awui otsakrum saikoralila ningkashi phongshokngaida lei. Hikathā atam kasak, hikathā atam khamathā hi ilila chikat khamiwui vang. Iwui shimkhur kala iwui ringkaphā salam nathum saikorali chiphunda lei. Well, aja matailāk eina iwui profession hi music sāhaokida, kala Tangkhulnaobing kachungkhana music hi themlāk eina, kala sāngailāk eina leida khalei hili, ithumwui struggles la kachungkha leihao, facilities khavātla kachungkha leihao, kala masākapai, sāngailāk sālala masākapaila kachungkha leihao. Chiwui vang eina ilila kasatsangmi khavai thāda iwui mirinli zatvākahai, iwui struggles kala experience hi teokha share sāmilu kajiwui vang eina, inala mathān thuktup eina hithāda mayākhamina. Kala yarui saikorali inala pheomilu da hāngngai, ajava ila unglākra da kala nathumli face to face eina khararchan sālaga, ithum khararchan sālaga, phanit ungzangra da ila khangarān makhangarān sālāka. Kha hivak masākapaiwui vang, i maungpaithura chiwui vang eina nathumna ili pheomilu. Mai ithum Tangkhul ngaleili pharākasang mi kachungkha hi talented sāshuna yang. Kha ithumwui masākapai infrastructure, ithumwui facilities na vātnao, ithumwui lan la vāthaokida sāngai kachungkha chila masākharar kala ngachang kachatla kachungkha leipapama yang. Iwui rarkakā atam chitharan, i lairik tamda leilaga kala ina music tamngailāk eina khalei atam chitharan, ithumwui facilities la vātlākhao yang. Chieina saklāka ithum internet la maleisā, or ithumwui digital music hila maleisāmana. Chieina ithum cassette khonglaga tamkhui yang, ithum English la mathādala matheisā, Hindi la mathādala matheisā, kha thāda athumna kathāda sālei khalei chi tamkhuilaga, chi shikhuilaga ithumla tamkhuilākmana yang. Guitar instruments mathādala maleisāmada ngasotnaobingwui eina posting sāla kala school li guitar akha khalei chili katongana khonglaga thangthangli chord ava khanini tamkhuilaga chithāda kharāna ithumla. Chieina saklāk eina kai kathālala ina nathumli hāngngaiva, ithumli kasak, ithumwui khavāt china, ithumwui dreams kala ithumna sāngai chili mahapngasakhaisa chi hāngngai. Because let me tell you one thing, if I can do it, hi phaning i machuksersa, if I can do it, anyone can do it. Because I'm no different from any one of you. Kachikathā mibingna music li ningkasang leiakhava, like, aruihon hiva advantage kachungkha lei. We have internet, we have YouTube, we have, like, lot of materials, like, online materials, tutorials kachungkha lei. Ithum atamli chiva, chila maleisāmana. Yang, ngasotnaobingwui eina tamkhui khangarok, kala kathembingna khani tamkachithei chi lāngda maleimana. Yang, chieina ithumwui dreams chili, ithumwui khavāt avāvabingna mangarānmi kharar kaji iva, hi avāvabingna mangarānmi khangaila neila, avāvalila blame masāngasakngaimana, khararnaobinglila blame masāngasakngaimana, because nobody can stop our dreams. Yang nana focus sāhaira jiakhava, I think we cannot blame anybody kaji iva hāngngaiko. Yang if you are, nana masāvārarthula, nana fail sāla or akhala, I want us to take the blame ourselves, not others. Chiwui vang eina ithum hi chiwui struggles hina ithumli mahapkhanong sākhaisa or mahapngasakhaisa. There are a lot of ways, alternative ways, yang. Arava music tamra chilala ojāla leihaira. Kala ithum ina Tangkhulwui yangkhava, ithumwui financial position hila kateokha phāmeikhaida, stable sāmeikhaida da theilei. Kala ithumwui instruments jiakhava, ara mi kachungkhana instruments hi own sāngarokhaira. I Varivarali ningshilāka, thāda ina khikha matheisā, ithumwui struggles ina main sālāk eina, arui khanuithotbingli hāngngaiva, ithum hi practically ithum laa sāthei kachungkha leileiko, guitar la khongkathei kachungkha leilei, or other instruments la singkatheila kachungkha leilei. Kha ithumwuili vātmeikap kaji, ithumwuili vātmeikap kaji, ithumna workout makasā, or ithumna thāda yangkhai kahai chini kathāni khala, ithumwui communication skill hi vātlāko. Chieina aruiva inava nathum katongli hāngngaiva, katam chithākhamei eina ithumwui practical skills chili themsangda khalei sāda, ithumwui communication skills hila themphalungrali, yang, ithum language li tamphalungli. When I came to Delhi for the first time, English la mathādala mamatuitheisā, yang, or Hindi la matheilāk, mamatuitheilāk, shāla mashā. That becomes a great, great challenge. Kha aruiva ithum hi now okathui reisang athishurda, we are so exposed, ithumwui languages kachungkhalila expose sādalei. Chieina ithum hina, ithumli tamkachithei or ithumna tamkhui kharān chi, chi mathālāk eina tamkhuisa. Kala chi ithumna, ithumwui gift, talent is important. Kha thālala, ithumna focus makasā atam chitharan, talent can be the useless, I would say. Talent cannot take you or give you success. Kha ithumna focus sālaga consistency jiakhava, ithumna mangasāmlākla ithumwui kharing chili ot sāvāshungakhava ithum hi maikhayā kala ithumna sāngai chi ungshunglākra da iva chili shitsangai. Yang, arui hi Delhi li ina music school akha leiya iwui, kala music recording studio leilei, arui leida khalei iwui music recording studio na. Hili Tangkhulnaobingla laala sādalei kala jat khangateibingla athumna production sākapda lei. Hi kathā sāra jiakhava ithumwui focus kasā darkar sāko. Kala ithumwui discipline, yang mina khareli ithumli musician na jiakhava, ai musician bing hiva kathāda ot makhangavā mina da ithumli hāngkahai mila leipapam, yang ithumli hāngkhararnaobingna hāngsangkahai lei. Inava athumli da, ai chila mamashungra dala mahāngngaimako. Because ithumwui musician na jiakhava, ithumwui character hi, ithumla, ithumwui discipline hi, ithumla mi kachungkha makhangakla leipapam, yang. See, ithum hiva kachungkha hi Western culture li adapt kasāna ko, shikakhuina. Chieina Western culture ithumna TV li, movies li kathei thāda ithumna okthuira jiakhava, chiva ithumwui fail sāshon jila. Khiwuivang jiakha we are far away from their success, we are far away from what they are doing. Ithumna chithādala masārarla, kha ithumna, kha athumwui lifestyle chili shurlaga ithumna sāra jiakhava, athumna dress kasā thāda sāra jiakhava, athumna kashai khamang chi ithumnala mangra, athumna shitkasang chili ithumnala shitsangra jiakhava, I think that will lead us into failure kaji hāngngaiko. Ithumwui Vareshinao kasāda, ithumwui discipline, ithumwui hiva Vareshinao khala, ma Vareshinao sālala, shitkasang sālala, mashitkasang sālala, ithumwui focus, ithumwui discipline hiva important sāshona yang. Kha Vareshinao kasāda ithumwui vang china hakkhameida darkar sāi china, kachina wo. Chieina ayar kathā kashokli, ayar shoklaga music katam kazaila, or the iva arui inava musical perspective eina hānghaoga yang, kachungkha kaja skills kachungkhawui, areas kachungkhawui eina nathumli arui sessions la leileira, athumna nathumlila tamkachithei leileira. Kha inava aruiva from my areas of work eina ina teokha hānghaoga. Ithum hi thāda musician sāra jida guitar khongmang, laa sākatheimang china ithumli cannot do anything for us. Kha, it's a whole package, and our skills and our, well, ithumwui kathem kala ithumwui sākathei, that is also one part of many things kaji hāngngaiko. Nawui kasā khavā, nawui discipline, nawui talent, nawui gift, right opportunity, the right circumstances, it's very much important. Chieina ina hāngngaiva, ithum Tangkhulnao katonga ayarli shoklaga ithumna music vātamra, ayarli shoklaga ithum lairik vātamra chi. Lairik mang matamsa yang, ithum music mang matamsa. Kha, let's learn the art kaji chi hāngngaiva. The art li khizangli, athumna, ithumwui art hili kachungkhana, ithumwui kachungkha kaja hi ithumwui music li sālala, we just look at the ayar mangli khayang thaiwo ithumwui, ithumwui Tangkhulwui khangachā chaorli, ila zangzangda, laa tamlala, akhano eina timing chi mashunghaiakhava, khikha mathāmana kaji thāda. Yang, ithumwui technicality li ithum study kachungkha masāmana, ithum analyze masāmana technicality, theoretical knowledge ithumwui work out masāmana. Chiwui eina ithum hi thāda hakkhamei stage li or mathākhamei stage li kala chuikhamei stage li singhaosa atam chitharan or technical sākhamei apamli vāhaosa kaji atam chitharan ithum hi thāda chili vāshoishon kaji, chili makarkapai leiwo. Chieina ithum hi tamra jiakhava, let's analyze what is, thāda ithumwui technically or ithum theoretically ithumna chila theingaroksa, chila tamkhuisa kajina yang. Chikala ithum main sāngai ina thang hānghamhaola, communication skill is very important. Yang, communication skill, that doesn't mean English mathāphalungra, Hindi mathāphalungra ko. Yang, I have seen many people, ithum ngasotnao kachungkha English mamathāmana kha, they are very smart and in the way they deliver things, the way they, you know, in what they want to say. Athumna khi hāngngaikhala, athumna khi, athumna sāngai chi, athumna hāngngai chi, mathālāk eina hāng chila. Mamashungngai, mashung, you see, English or ithumwui language is nothing but it's a communication that will make two people understand. Yang, broken English ngaikha English, like a, kha, nana hāngngai chi hāngkakhui, deliver sākathei, yang nana machukkahai chi hāngshokkathei kajipa chiliva, chipa chili emphasize sāngai yang. Hi ina ithumwui perspective, art perspective eina hāngsa jiakhava, ithumwui music, ithumna akhano eina timing mathāda sākathei hi, let's say, hiva, ithum sketch kaji thāda vānao jiakha vānao thāda yekkakhui kathā, thāda sketch na wo. Kha ithum mathālāk eina sāhaosa artwork jiakhava, ithumwui vānao yeklala, angachāngwui shade, color, khimwui detail sālaga, artwork sā chithāda, ithumwui music lila, laa kasā chi akhano eina, khilam, timing mang khamashung maningla, kha ithumwui register da leilei, resonance leilei, tone color leilei, texture leilei, yang, ithum enunciation, phrasing leilei, dynamics leilei. Ina nathumli question hāngngai, hāngngaiva, ithum music ningsanglāklaga, Ithum hi chi kayākha study sāpaira khala kaji chi ina challenge sāngai ko. Ya? I themhaowa chiva ina khamaning. But it took me, like, nearly 20 years to learn few things, ya. Kha aruiva, ithum hi ngahānkhuipai mibinglila ngahānkhuisa, tamkhuipai mibinglila tamkhuisa, makhayakngaroksa, ya. Or ithum hi apong kachungkha einala tamkhuipaira aruiva, ya. Chieina ithum hi tamkakhui hi ayur ayā ngatei ngateida eina tamkhuilaga, ithum hi mathālāk eina, mathāmeida zatvākhavai sāsa da ina hāngngai ko, ya. Tangkhulnaobing laa sākathei, music khongkathei mi kachungkhala leidalei. So, eina ringphāna ithumna marakli shimshongwui videos bing chi YouTube li yanglaga, thāda, so eina as Tangkhulli reisanghaira, Tangkhul sātheira da phaningdalei ko, ya. Kha chili chuimeidala sāphasa, ithum technical khare da, thāda sārākahai zingkum maga thumrā sārākahai chi ngacheipai leiakhava, ithum kachungkhala ngacheisamphasa kaji chi iva hāngkhangaina, ya. Challenges will always come. Ithumna laa sālei, ya. I wanna lay in a bed of roses. But life is not a bed of roses. There will be always challenges in life. And we cannot blame to anybody, to anyone for our failures and, you know, ithumwui kaphaning mungshung tharan. We cannot blame. Kha, khangachon ukhipai ko. Chieina ithum hi, thāda, ithumwui sākathei, vākathei, kala sāngai vāngai saikora chi, Varivarali chihān, Varivarali chihānlaga, seihāla sāsa, ya, laga ithum khalatta hotnala hotnasa, ya, ithumna sākhangai vāngai saikora hi, ya, Varivaralila seihāla sālaga, kala discipline leilaga, kaphā kashi chi theilaga, ithum focus sālaga, consistent sālāk eina sāvāsa kaji hāngngai ko. Well, akhanava, ithum music wui area li jiakhava, ina hāngngai akhanava, ithum Tangkhulnaobing hi, we need to know. Ithum music katam or music wui line li kazat jiakhava, ithum hi, what do we think? Ithumna studio li laa sālaga, laa produce sālaga, music video semlaga YouTube li kasang chimang kachungkachāva chimang phaningdalei ko. No. Musician hiva kachungkha, ayur kachungkha eina leipai ko, ya. Musician can be a teacher, ya. Can be a musician, can be a coach, maningla, tamkachithei musician sāpai, ya. It can be an actor, la, sālaga, ithum movies li maningsālala, or ithumwui, tamsā YouTube kathāli kasang, acting sālaga, laa sālaga, produce kasā chila, that is also a musician. Akhanava, chi masāsāla, playback singer dala lei ko, ya. Playback singers, you know, hibing hi, ithumwui ways of earning hi kachungkha lei wo. Ways of earning chi ithumwui kachungkha sā, hi matheimada, ithumwui laa sālaga, kato produce sālaga, chili pheisā kachungkha ungkazang, YouTube kathā hi pheisā kachungkha ungkazang maningthumo. Chieina ithum hi sustain masākhararla kachungkha lei jino. Kha we have to find out, like, what are the ways to be a musician. Kaikha, it can be sound engineer, ya. Musician can be an engineer, ya. A producer, a music director, ya, a lyricist, a composer. Maningla, katonga hi, there are many ways that ithumna sāpai wo. Ya, there are, like, ithum aruiva musician jiakhava ithumwui stage mangli perform kasā or YouTube mangli laa kasā, chimang china musician maningthura de. Aruiva studio li pamlaga musician, studio musician, session artist, ya, chibing chila, they are earning a lot of money. Or aruiva tutors, ya, ara online kathā einala kachungkha leilei, online kathā einala ithum hi otla sāpai kharka eina aruiva, ya. During the lockdown, zingkum khani, we, like, we took lot of classes online. The possibilities chi kachungkha aruiva open up sākahaina wo. Then musician, music katheibing chinala kateokha deep sāmeida study sālaga, tamchithei kapai chi, aruiva online lila tamchitheilaga pheisāla earn sāpai kahaina wo. Ya, chieina kaibingna music director. Kha ithumwui Tangkhulli ithumwui ina, ada, ningkhamashi akha leisāda thei wo. Laa hi ina kapiakhava ina compose sāphungra laga ina studio li laa sāra, acting ina sāra kajila lei ko. Ya, kaibingva thāda sākatheila leipapamei. Kha kaibingli katonga makharla mapai, ya. Chieina kaibingna lyric laa kapira, kaibingna compose la sāpai, ya. Kaibingna studio li laa sāpai, kaibingna acting sāmilaga katonga chiwui credits la or samkaphang la chi ngayarpaisera wo. Chieina ithum hila chithā chiwui perspective einala phaningsei. Katonga hi ina sāphungra chila maleimana ko, ya. Ya, sāka, you know, shepshi kathā, mayang kathāva, athumna lyricist pana kapimikahai chi composer laa lengkathei mi akhana lengshokra. Chieina laa sākathei mi akhali vālaga laa sākathei mi akhana awui akhrok khamathā chieina laa sāngasakra. Chiwui thili actor akhali laa chi sākha, laa chi hakhaida chi, I mean, popularity or laa chi revenues kachungkha samphanglaga, or royalty kachungkha samphanglaga, chiwui royal, chiwui katong chi katongli ngayarda ni, yang katongli tāshung chine. Kha laa kaibingva, chikathā laa chi, let's say, ina sā, ina compose sā, ina laala sā, ina acting sāni chi, mavāshung chiakha hak mahakshokpaila chances la lei chine yang. Chieina ithum hi miwui eina, ayarwui eina tamkhuikapai chila tamkhuisa, yang, shikhuikapai chila shikhuisa chila, nathumli hāngkhangai ko. Nathumli journey, and when people listen to your music, when people listen to your music, let many souls find healing and let it be a secret therapy. Thank you. Mathangli ithumna arui TMNL li atam midalei. Ningshire moderator na atam khami vang. Aruila mapan kapai ithumwui ngachaili dignitaries ithumli share sāmira da athumwui kasaka lan, athumwui ningchuk chi share sāmikida ithumwui marakli resource person rāzangkahai leiluihaokida arui ina introduction hi khuikāluishithaoke. Arui ili reida, rimeida athang ina introduction khuimikahai athumna athumwui ningchuk khamathā kala athumna sāda khalei vāda khalei ot kala ithumna kathāda khanuithotbingli kathāda katompaira khala, athumli kathāda sempaira khala da hāngda khalei chi khararnao ngarābing hili rāzangkahai yangtākha khararnao mang ithumwui ava avā uncle da horanbing mang eina azak theihaokida nathumva as kathāda ithumwui hili athumna tamchitheida khalei hi ithum hi kathāda da phaningda khalei tarākha zangda leira. Kha ina phaningkhaunga khalei, Michelangelo da painter na, a hi okathuili phaolāk kahai painter akhana, kha ana koda kha hithāda hāngde. A hi zingkum 87 kakā atam tharan ana hithāda quote hithāda khamina, "I'm still learning," da. Chihaokida ithum hili khararnao rāzangkahai, ava avā ngarā, awo ngarā, ayi ngarā, nathum saikorali leithāda hāngngai kajiva, ithumwui mirin hiva journey na. Ithumwui mirin hiva mathiranglaga eina tangda ithumwui kathar tamkhuingai. Chithākha ithumwui ning kala ithumwui phasāla khanganui thāda, nganuichon eina khalei thāda ithumwui feel kasā samphangra. Chieina ina arui maleiluila, atam hi mashaikhutluila, ishiwuili marakli rāzangkahai, ithumna tamkhui shikhuipailāk kahai ishi ojā akha, ishiwui dignitaries, resource person akha rāzangda lei, katei maningmana, ithumwui Tangkhulli ithumna shāra theiralaga aming phaolāk eina, ithumna ngachānlāk eina kharā, Mister Assurance Raikhan da nathumna shāserhaira. Chieina, ishi president na ishi resource person ojāli ngasolaga, ishiwui TMNL na leikashi pāngranao, memento na akha ngarānmingaida lei, chieina ojāna stage li kakālaga, ithumwui leikashi pāngran chi kha kākhuimisi, ningshinare. Stage li mahokāluike ana, ishi ojāna awui naomayara akha ngasorāda leiya, chieina yaruili zakmai kachithei sāda, yaruina azak theingaida leiya, chieina ningshinaire. Cho, ta next li atamwui athishurda ithumwui introduction hila khuikā mamānluira, chieina aruiwui vang hina khangachang sāuka, ningshilāk haira. Ningshilāk haira ishi TMNL executive li, ara ithumna leikashiya Khuira Assurance Raikhanwui eina teomeikha nganāngarumsa, ali arui welcome sādalei, yarui saikorana awui vang apāng akha shikaphe misa. Kachishat akha sāuke, ngarān mamanda leilaga ishiwui matuimena, purse akha mangda leiye, chieina purse alung hili pheisāla zangda leiye, kachikathāna shimānkahai leiakha, counter ithumwui announcement booth hili rākhuimipaira. Khayāshi kapaiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President, Executive bing, kala Teinem Khawui awunga kathānbing, Pastor, kala arui aja hikathā ringkaphā zimiksho hili rāzangda khalei nathum saikorali iwui ringkaphā salam. Speaker hi aja leifala? Interaction lei. Interaction chi ningkhanlu. Ina khanao sāhaoda i tangkhamang eina tangda thāda matuihaoge. Chieina phāmakta leilala thāda ngahānkāmi mamanlu. Ili mikahai iwui topic hina infotainment and society kajina chang. Chieina hi khiwui, arui Tangkhul tuili hi khalatta kha, thāda hiwui definition va hiva broadcast and telecast, English li ithumna hiwui definition hi phākha. Broadcast and telecast material which is intended both to entertain and inform kajina. Kaja ithumna aruihon TV kathā, kala cinema, film, kala radio, mobile kathā hi, hiwui eina ithumna information samphanglaga, ithumna hiwui eina entertain laga sā kajiwui maram hili, ili khamatuimilu, kha kasatsangmilu kajina. Chieina iva kachangkhat hānglu jiakha i mai, media li iwui otpam, i Doordarshan li program executive sāda lei. Lākhavak film wui line lila ithum hi Tangkhulli film kapmamanlaga thāda hithāda khalei sāhaoda iliva chālāk kahai subject na da iva khuiya. Kha hi ina matuiki kaji hili, arui thāda phap matākhangarokla tarākha zangsālapai. Chieina ara ina iwui topic hi haophok haoga kaja, ithumna okathui hili, ithumna history li khayang atam tharan, nathumla phaningrangra, kala history li khayang atam tharanla, TV, cinema kathā, radio kathā, mobile kathā hi, okathui hili maleiranglakha hi ithum hi kathāda okthui sāda leirakhala. Tangmangting eina okthui sāi jiakha, akha eina akha pao maphaokhangarok, ram chili ngalei chili khi shokda leili, kala khi sāda leilikhala kaji hi, okathui khipānakhala pao hi maphaola thāda, ichāwui sākhangai sālaga, rai sālaga, akha sālaga okthui kasāna okthui. Kha, okathuiwui, kha, reikasang kala khangacheiwui alung hili, arui khikha hi, ithumwui, ina rimeikapta film li focus sālaga hāngga, ithumwui cinema kaji film hi, 1890 mai kachili, ithumwui France li film wui khikha hi rāhaophoka. Lumiere kaji chinaongarābing hina film hi camera wui eina, still camera wui eina film li khuishok khavai yang eina hotnalaga hithāda film hi kateokha chitheiphokka. Chieina 1895 hili, kachangkhat film hi khuishoklaga black and white eina hithāda screen sāphokka. Chieina hithāda film wui china chilila haira ko. Chieina television wui hina in 7 September 1927 hili San Francisco hili hithāda ithumwui khikha hi TV television hi khuishokluishita. Chieina radio, sorry, radio hina 19, sorry, 1895 li Italy li khuishokluishita, kala mobile hina huilāk eina 1979 li Japan li hithāda khuishoka. Chieina hithāda mathang mathang okathui hina reisanglaga hikathā ithumwui information sākhavai, kala entertainment sākhavai hi okathui hina khuishok mamānlaga, ara India hili, hiwui khikha hi, history hi khayang atam tharan India liva, July wui 19, 1896 hili rākhuishoka. Chieina India li hithāda khuishok hailaga ara, hi rimeikapta Mumbai li, atam chili Bombay da hosai. Chili arui British na munglaga India li cinema hi khaungna. Chieina cinema hi ungkahaiwui thili, hithāda India lila 1912 li Mumbai li Marathi wui eina, Marathi tuina film hi khuishoklaga hithāda kapphok haina. Chieina cinema hi arui Manipur liva 1972 mai kachili, sorry, 1972 mai kachili hithāda haophoka. Chieina ara Tangkhulwui context li yangakha Tangkhul liva 1985 mai kahili Hunphun Basina video eina Huinaya Phaningkakhui kaji film akha khuishoka. Kha hi hall la maleisā, atam chili video hall la maleisāmada yaruina khayang thā makhayang thāda thāda, kapkhanganao mong eina thākahaina. Kha chiwui thili, Hanunghula Aphinao da Tishar Basina khuishokluiya, china kateokha hall li kapphoka. Chieina kakathumli, arui iramwui, ishina khuikashok ina khangareo, kateo kaphungli kakatishotda film hi khuishoka. Ithum Tangkhulwui thāda film wui history li zang. Chieina kateo phungli kakatishot khuikashok hili ithumwui, kathāda hāngsikhala film wui picture, kala film hi hithāya kaji chi kateokha rāhaophoka. Atam chili ithumla film kaplaga film hi thāda kakapmana, khikhala kaji hili matheisāmana. Chieina film hi, cinema hi kaplaga thāda mina kapai chieina thāda ithum hi kap jikho. Kha cinema hi khaleilaga ithumna film hi kaplaga hina khi kannālākkhala, kathā kajikhala da ithumna research kasā atam tharan, history khayang atam tharan, cinema hi ithumwui Second World War wui atam hili ithumwui Hitler hina awui weapon akha sāda, khutlai akha sāda, ana okathui hi conquer sākhavaiwui vang film hi malak eina ana film hi khuishoklaga awui ngalei hili film hi eina ana convince sālaga kala unity kok kasā ngasaklaga film hi rai sāmaman, film hi chithei mamanlaga ngalei hi hithāda ana Hitler wui atam hiwui eina film hi hithāda haophok kahaina. Chieina awui ngalei hi ana hithāda cinema hiwui khangachon, kala film hiwui khangachon eina awui ngalei hi tarākha akhok kasā kahui samphanga. Chieina chiwui thili Second World War kuphailaga America pasi hina, ashina film hi eina, ara Second World War wui thili America hila, ashiwui British bing hila, ashina conquer sākasā ngalei katonga chiholaga ara aramli hanungser haoda, ara America pasi hina okathui hi ashiwui culture na, ashiwui khikhana, kharing kharak hina, athumna ngalei chi conquer masārar sālala, athumwui azingli okthui ngasakra kajiwui vang eina film hi khuishoklui jina. Film hi khuishoklaga ara ithum nganuilakha yangserda leira, ithumna Hollywood wui khamathāthā action film kala athumwui war picture kala cowboy film hi America pasina tarākha khuishoklaga ashiwui culture hi eina okathui hi conquer sākhavai ashina sāluiya kaji. Film hi eina, khiwuivang khala jiakha ashi practically okathui conquer masārarthu kajida film hi eina ashiwui culture hi eina. Chieina ashiwui sari, sanmai chonvai ithum katonga hi copy sāphok haowa. Chieina iramlila ithum nganuilaga theikhuiya, iramwui ithumli rarkhamei yaronnaobing chi cowboy kuihon ngahonlaga, hithāda cartridge ngavulaga cowboy style mang kasā zang. Chieina America pasina kasā ara hi German eina Japan hili bad sāngaching, bad sāngasakchinga jitla khararchan hili. America, English pasi, British pasi hina ashina khamashung sai. Chieina oi thāda ashina okathui hi film eina conquer hi sākhavai sālaga ara ashiwui khikha hi, culture hi okathui kachida, America wui khikha hi, spread sāphok haida, okathui culture tarākhali English wui, Western basiwui, westernize kasā hi haophok kahai vang eina. Ara India rāho hili. India hili, atam chili India hi khikha sālāk eina leisāna. Shanaobingla athumwui sari, chieina athumwui kurta, kathā hi ngavailaga orthodox sālāk kahaiya India akha sāda okthui kasāna. Kha Western wui influence hi film wui eina khuikharā vang eina, ara ngalānaobingla khongrao sangphok hao, kala phonla khangateitei Western wui chi sangphok hao kada, kala India hiya tuila ngatei ngarokser hao, North East wui ngatei, chieina Chennai, sorry, South basiwui ngatei, ara tungshong Kashmir wui ngatei hithāda khikhawui ngatei ngateida leihao kada, India hinala thuklāk eina machuklaga hi ishiwuili ithumwui mik eina makathei akhana rai rātāhaira, chiwui vang eina ithumwui culture hi shimānthung haora da, ara arui khikha Mumbai hili film industry kahak akha ringkālaga arui film hi khuishok phok haowa. Chieina film hi khuishoklaga India wui culture hina, India hi tuila ngatei ngatei ngarok haoda hi akha sāda tui matuikhavai, kala culture hi akha sāda leikhavai da, sari sak katonga hi akha sāda leikhavai da India hina Hindi eina cinema hi common language sālaga Hindi eina kaphoklaga Hindi wui laa khamathāda khuishoklaga Kishore, nathumla theida serda nganākhuiserda leira, Kishore Kumar na Lata Mangeshkar na kasā laa hi khamathā hāngkhavai maleimana. Japan wui ngalānaobingna India wui laa manganākhui kha mapivāmana kaji khararchan lei. Chieina hithāda athumna film hi eina India wui culture hi, India wui khikha hi defense sākhavai kala khikha sākhavai, India hi unity khuirākhavai da hithāda India nala policy sāluishitta, hithāda film hi khuishokluishitna. Chieina arui hi rai hi thāda ithumna khararchan lingpa atam tharan hiwui rai hi makatheibingna va makatheina, film wui hila thāda ringphālāk kahai interesting sālāk kahai akhana. Chieina ara America nala chithāhao, chieina China vāshungda India wui film hi tarākha leihaoda China lila sākazā hi rao. Chieina Chinese pasina thākha ishiwui culture kala ithumwui zatda khalei zatnabi katonga hi ara mi khangateiwui khikhabing hina rai rātāda shimānki jihaira sākha ithum kathāda sāra khala da athumnala Chinese pasina ngase, khikha thuklāk eina machuklaga ashiwui culture kala ashiwui athumwui ngalei chiwui leida khalei katonga hi mashimānkhavai ashinala film eina rai sāra da ashina ashiwui martial arts hi khuishoklui jin. Martial arts hi khuishok atam tharan ithumna kung fu karate da theiya. Bruce Lee na khuishok atam tharan kala kung fu karate katam hi katonga film eina khuishok wui hiwui eina tamkhuilaga iramlila rāshungda. Teinemli marāshungla. Hiwui tamkhami ojābing hi kha kachida rāshunglaga iramlila rātam chitheida ithumla yang eina tamkhui jina. Chieina hithāda Chinese wui culture hi, martial arts chieina ashina film li khuishok kala pam kachida hi hithāda khikha sālaga ashina okathui hi kashika ashiwui lishu chida nathum maphaningungla Bruce Lee wui pheihop kachi akha leida. Chi naoshinaobing matheisālapai khararnaobing thei. Hi yaronnao katonga hi, hi tonglaga ara Chinese wui culture hina ithumli dominate sāsai. Chieina ara hithāda sālaga, hithāda Chinese, Korean kathā hi nganailāk haomu zang. Chieina Korea hila pura Chinese wui martial arts hina dominate sākahai atam tharan Korea hi shimānki jihao. Chieina Korea hinala hithāda film eina rai sāngarok haokada Korea hinala machuklaga ashinala ashiwui ngalei hina kathāda hāngla jiakha thui pop pop ngalā khamathā mayar khamathā hi khuilaga ashina ashiwui film series, serial khamathāthā hi khuishoklaga TV li chitheilaga, serial hi ithum Tangkhulnaola Korea athangla hānghaira chang, Korean wui serial khayangli rai kashok tarākha zang jina. Preinaobing zātham kahāng malai kahai. Kala duty vāki kaji, ot sāki kaji chang. Achi kānthuihaiakha akhama episode khangatei chi, chi mayangkhuimara da. Hithāda film hi Korean wui film hi yanglaga preinaobing, arui ngalānaobing mataimeikapta athum ningsangnai. Ningsangna da ithum Imphal lila chithāi, chieina preinao group group eina thāda hi yanglaga, ya, ya, da, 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 zang, khikha kapai maningla sāsai. Chieina Korean bing hina, Ana thāda khuishoklaga, ara athum hina athumwui fashion, zang, chieina athumwui dress, sari sak, kuisam kahung hi ashiwui shokte. Aruila hili kahung khani akha zangda lei yang. Hiwui kuisam kahung hi mayarnaobing ithumwui Tangkhul ngaleilila unglaga, mayarnaobingla kuisam hungser, shanaobingla kuisam hungserlaga Korean wui culture hi sālaga, Korean wui tui eina tangda arui Tangkhul khikha yaron ngalābingla Korean tuila matuitheiser, cinema wui eina film chi yanglaga zang. Laga ningchāngna leishina haida arui rāshungda Korean culture na ithumwui ngaleili mungda lei. Chieina, ina thāda film wui rai hi, hithāda rai. Chieina ara china okathuiwui context li kahāng sāhaira. Ara Manipur li kathā khala jiakha, Manipur hili India li mazangmara, Manipur hi khangatei khikha ngalei akhana da Meitei alungpasina, Meiteipasina yang eina khangararna jila. Chieina atam hitharan India na Manipur hila, North East la katong hi akha sāra jihaoda Hindi film hi tarākha chozanglaga Meiteinaobing Hindi matuitheiser, kala Hindi laala sātheiser, kasā kavā katonga Hindi wui sari kala katonga sāser haoda Meitei lungpasina hi masāpaimara, Hindi film hi thinghaora, ban, Hindi film mangareo saklui. Laga ashiwui film hi, Meiteiwui Manipuri film hi khuishoklaga, Manipur hi chingtam amatani Meitei tuina sāra, Meitei tuina kaman sāra, Meiteiwui culture hi khangateili tamkhuingasakra kaphungnaobingli da athumna policy sālaga, ara Meiteiwui film hi thuikaplui, Hindi film ban sāhailaga. Chieina ara Meiteiwui film hi Tangkhulnaola yangngaina hao. Zang, chieina ara Jasamili ithum vālala Meitei laa sāzat sā. Zang, Ukhrulli kālala arui mobile yangra, ngarānaobing, ithum ngalānaobingwui TV li yangra, Meitei laa tarākha sangda lei. Zang, Tangkhul laa masangla. Zang, chila culture chi dominate sākahaina jila athumna zang. Chieina, ina thāda athumna Hindi ban sālaga asu Manipur hili yang eina promote, Manipuri film hili promote sāya jila. Chieina, hithāda athum Manipur hi chingtam amatani asu tuina khikha sāra kaji hi, khikha sāhaoda. Atam hitharan, Tangkhulnaobing hina teolāk sālala tribal khangateiwui alungli, Tangkhul hina kha reikasang sā, kala kha advance kasā sāhaida, ithum hina thānlaga Tangkhul film hila, Tangkhulwui ngashan, kala Tangkhulwui, ithumwui culture, custom hi mashimānkhavai da ithumna film hi yang eina thuikap atam tharan ithumva alungpasina, sorry, ishiwui khikha organization bing hina ban sāmihao, thingmihao film. Chieina film hi thingmihaida ithum hi zingkum 10 sukha hi Tangkhul film hi makapthui. Chieina Tangkhul film hi makapthu kajida ara zingkum 10 sukha thuikahaiwui thili, ithum thuikakhanam atam tharanna Meiteina ara vāra ashina dominate sāhaisa. Ajava Tangkhul film hi mathingsāni si kaja, ina Tamenglongli kavā atam tharan, ishi office wui duty kavā atam tharan, Tamenglong town wui eina tālāk eina kavā atam tharan, ina kha akhali agriculture program khanam kavā atam tharan, arui, khikha kapuinao akhana, o kaphungli laa kasā amei laa sāla ungrāsai Tangkhul laa eina. Zang, chieina ina hi tang, hiyākha kathā hila Tangkhulnao pamda lei da phaninga. Ung chi kapuinao sāsai. Chieina ithum hi pamrula khararchan sā atam tharan, as, ojā, nashiwui Tangkhul film ya mathānai. Tamenglongli akha Tangkhul film mang yang khanuithotbingla Tangkhul tui matuitheiserhaira khanuithotbing film wui eina. Laala Tangkhul laa mang sāhaida. Chieina, nashi Tangkhul songainai, nashiwui thāda hānga. Chieina, Senapatili sanglala, athumwui atam chila cassette eina khongsā mo. Cassette hi Tangkhul laa mang nai, thāda khu kajida vālala, Tangkhul hi panglāk panglāk eina khonglaga, laga Tangkhul laa hi, arui ithumna Korean tui, khanuithotbingna matuithei thāda, athum hi Tangkhul film yangla, Tangkhul laa nganālaga. Chieina Tangkhul hili, Naga hili, Tangkhul tui hina common sākapai atam rāsā. Kha, kalāshilāk eina ithumwui hili phap matākhangarok leikahaiwui vang eina film chi thingmihaoda ara film wui production chi maleithuda katonga Tangkhul film chi thihaowa, laala katonga hithāda zingkum 10 sukha thihaowa. Chieina hi ithumwui thuikahai kula kashi kaho chi, chi akha ngasāhaira. Chieina ara hithāda khikha sālaga, TV wui, radio wui, ithumwui program khayang khikha kasā katonga hi ithumna hi, hithāda Tangkhulwui khararchan hili ithumwui regret sālāk kahaiya akha hithāda samphangai. Chieina ara ithumna ithumwui khamataiya film kala khikha hila khamataiya akhanei da, ithumna film hi ara Tangkhulwui vang film hi kathāda hāngsikhala ithumwui film hi khikha makhaninga thāda kapnganao kajinei, kala hi entertainment nei, kala hi thāda ot makhaleibingna sākhangaonei kaji, thāda kakhuimila tarākha leila film hi chang. Kha chi maningmanei, athang ina hāngda khalei okathuina film eina rai sāra kajinei, akhon mashokla chang. Chieina ara ithumla film hi eina Meiteinala rai kasā hi ithumli athang ina hānghaire, ithum sopamlaga Meitei inila issue wui problem tarākha leihaoda chang, arui Nagawui kala ngateida pamra kajiwui, o hiwui vang eina athumnala khikha tarākha lei. Chieina ara ina hāngkhangai akhana, Meitei vasiwui ithum khongnai pamda khalei hi, athum hiya kathākhala jilaga athum hi church li lecture sāmang pamnei. Kala sakzālala tui mamatuimana. Thāda kongrang kongrang ashiwui sāki kaji thāda sālaga chang, laa sāki kaji thilala tui mam ashi lecture sāmang pamna. Kha ithum kaphungnaobing hi Vareshinao sāda, pastor bing, ithumwui kathem thangkhamei reverends bing, reverend bingna kapathāda tui tarākha tamchithei. Yang, chieina athumwui hi kathākhala jiakha, athumwui main source of, athumwui thāda medium ya film, lila, drama himang athumwui. Chieina athum hiva hili kachikathā ngaleiwui issue akha leihaire, kala khi kasāhaire jiakha drama eina sāsāhao. Athum lila eina sāsāhao. O chili athumwui understand chi chili khuirāngasaka. Chieina ithum ina phaninglaga, ithum kaphungnaobinga church la ka, kathilila, kala sakazālila, hithāda ithum ya kapap tangroklaga, ithumnala film wui, drama wui hili hina ithumwui information akha sāngasaklaga, ithum hi sāsi kaja ithumwui vang, ithumna double athumli advance sāmeira kaji ina phaningai kala hi kachangkhat kasāla sāphungra, kaja athumwui eina ithumna mataimeikharda zatsapai jila. Kha ithumwuili ningkasang khavāt chili chang, athang ina hānghaola drama khangareo, khikha kasā, film kasā kathā hi ithum Tangkhulnaobingna kateokha hi thāda ithumwui sālāk, sāngayi phalung kaji lei kaji hi makhuinārangai kaji hi i hāngngaiye. Chieina ara atam chi maningluimana, khiwuivang khala jiakha ithumwui hili, ithumwui atam hili kathāda hāngsikhala jiakha, ithum hi Tangkhulnaobing hi makathei tarākha lei jila. Makathei tarākha lei kathākhala jiakha, rape kasā, ngalā katuk, kali hokhala matheimana. Murder, mi sāthatda kuphaire. Yang, kha, o hikathāwui katonga Indian Penal Code wui khamataiya ithumna theilungki kaji katonga hila film li hithāda chitheiserda khaleina. Chieina ithumna film hi ithum Tangkhulnaobingla mathālāk eina kaplaga kala hithāda khuishoklaga ithumwui sāki kaji, ithumwui mirinli theiphalungki kaji katonga hila ithum film wui eina theikhuikapaiya, tākhuikapaiya tarākha lei kajina. Chieina ina akhala hāngngaiye kaja, arui hithāda film hi kankhanā khalei vang eina information hi kannalāk kahaiya, khikha ithumwui yurwui vang, ngalei vang, kannai vang eina India wui government na kala khangateiteida tarākha pheisā chi hotālaga ithumli tammida lei, kala khikha sāmida lei. Kha ithum kaphungnaobingva hiwui hi khikha masā, mathāda masingkārarmana. Chieina arui hi ina film wui hāng chieina film wui interest maleimada mi tarākha shokmamānhaire. China kahāngva arui ithumwui film hi khikhala kaji ithum matheirangai kajina. Chieina ara ina hāng, ina Bangalore li pamda leilakha, khikha sāi, church akha atam tharan foreigner akha pastor akhana khararchan hithāda lecture rāsai. Khiwuivang khala jiakha, ina aja matakhak kahai tui akha nathumli hāngga. Khiwuivang khala jiakha, i aya Ten Commandment kaji film chi vāyangai. Vāyanglaga iva shitkasang mataimeikar haira da ana hānga. Ina Bible hi, Ten Commandment hi sākashi pālaga i by heart sāser kahaina. Kha thālala, ithum, ina aya film eina vākhayang atam tharan, Egypt wui eina Israelnaobingna kayākha chotda shok kala, Mosesna Red Sea ngayili awui khamsui eina ngapitsi atam tharan, tara hithāda leikahai chili, Vareshina, arui Israelnaobingna kānkashok chi theilaga, iwui shitkasang hiya mataimeikhare, hithāda hānga. Chieina, seeing is believing, hithāda ithumna film hiwui eina, kala khikha kasāwui eina ithumna tarākha khikha information hi samphangkapai khaleina. Chieina, arui akhamang hāngthuke, aya chonthang ithum meeting pam kajila, arui All Tribal Film Association wui, Churachandpur wui eina pastor akha film director nida sangrāsai. Tangkhulli si kaja masāthat haira sāra. Maningla. Chieina maningakha ali expel sāhaira sāra. Ithumwui khikha hi leida khalei standard ithumwui society hi kajina. Kha ava gospel film khuishoklaga, awui lecture mang maningla gospel film eina mili hithāda mathuk ngasakra kaji hi awui ningrinna kajida. Chieina, hithāda ithumwui arui society hili mataimeikapta role khuida khalei hi ithumwui film hinala akha khuilāka, chieina ithumna khamathā ithumwui tamkhuikapai, sukhuikapai hi ithumwui film hiwui eina, kala TV wui eina, kala khangateitei ithumwui radio wui eina ithumwui information hi tarākha khuipai, kha ithumna chiyākha maningkasang, Meitei pāshiva ngathor shong pung 7:30 wui news, ot masām, hi khawung atamli pao nganākhui. Yang, katonga hi Meitei akhamangwui tui maning. Kaja okathuili khi shokli, Manipurli khi shokli. Ishi Tangkhulnaowa ot kasā atam, phākazā atam. Atam zākha nganāra, atam mazākha manganāmara. Chieina ithumwui society hi athumramwui eina ithumram hi ngateihānghai. Chieina ina TV station li leihaokada ithumwui society wui standard hi kathā khala jiakha ina Ukhrulli kālaga shongfali, "Madam, nali arui Ukhrulwui tara katangwui maram hili, nana kachot samphangda khalei chi tuikhur khanimang, akhamang hāngsangmilu." "Mahāngtheimanei, mahāngtheimanei," yamhao. Ojā akhali anghan, ojā, chithāda shongfa makhamathāwuili tuikhur khani akha hāngsangmilu. "Ithi mahāngtheimanei, khangateila anghanlu," ji. Meitei khai khuiwui apamli vālaga, "Madam, nawui khai hi kali khui kathā khala ji, tuikhur khani akhamang hānglu," ji. Meitei pāshi, ina, "Ai haike, ai haike, ai preinaobing ngapai." Chang. Ini shiwui khangatei hi kathāda sāsila i phap matāmana chang. Chieina ithumwui society hina kathāda hiyākha backward sāhao. Athumna khisāda hiyākha mangāli vāhao. Chang. Chieina hi ithum saklāk eina machukngi, chieina kathem thangkhamei, chānsāda music studio aramli shora. Film aramna kapra. Anything dukan katonga athumna re. Ithum makhanukli shurshon, athumwui eina tamkhuishon, laga ashili rai sāra ji. Kathā sāki khala. Chang, chieina iva hi ithum Tangkhulnaobingla, aja athang ina hānghaola, yaronlabing, miranglabing, khanuithotbing, tarākha zangsāni sikza, iva hi khikha sālāka, challenging sālāka. Chieina ithum hi, hithāda atam hili ithum information machangla, ithum cinema mayangla, kala TV mayangla, mobile masichinla, ithum information hi, khamathā information hi masamphangrarmana. Chieina hi ithum sāphungra kala ithumna hi, khikha sāphungra kaji hi, i hāngngailāka. Chieina akhana, ina entertainment wui maramli tarākha hāng chieina, kaikha Bible katambing, theologian bingna thāda against kasāla lei jila. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui kuingatok hi athangla hānghaira, ithumwui kuingatok hili cycle akha lei jila. Chieina hili negative, positive zanga. Chieina negative pa himang shichintuihaiakha, ithumwui kuingatok positive kaphaning pa hi function masāla, suitāngai suitālaga, ara ningchot khangai chotlaga depression kazāhao. Chang, chieina ithum hi, athang iwui topic athishurda infotainment kaji chi. Ithum information la samphangra, kala entertainment la sāsei. Entertainment la ithumwui kuingatok hili miphungra. Okathuiwui, ishāva, ishāvāwui, kala iwui mirinwui, pheisā makhaleiwui, naongarāna ari arai kashaiwui, kala ok, thāda kathi kasārwui, o hi katāwui kachot kachāng hi, phaningshon, phaningthailaga ithum entertain masāla, yaruili mazangngaila, thāda pamkahaibing hi, ithumwui kuingatok hi, mathang mathang, arui positive sāda khaleipa chi thivāhaowa jila. Chieina kathākhala jilaga, khaleilaga ngayā mapikapai rāhaora. Khaleilaga phasāli thāda kachot rāhaora. Khaleilaga kazāt awui phasāwui eina ningsāzat rāhaora. Chieina arui inala hi akha hāngngai za, arui hika hi, depression, anxiety hi, hithāda Tangkhullila tarākha kazāda lei kha, hi Tangkhul vang kathar akhana. Khiwui vangla kathāda rākhala kaji hi, kachungkhanala matheiranga. Chieina ara ina athang kahāng thāda, kuingatok hili, ithumwui kuingatok hili entertainment hi mamiakha, ithumwui kuingatok hi function masāthu, positive pā chi. Chieina ithumna chālāk eina entertainment sam, kakasung ngaleiliva every weekend hi athum joker sākatheibingli joker sāngasaklaga, kala, laa sākatheibingli laa sākathei, laa sāngasaklaga athum entertain sāi kaji hi ithum khanuithotbinga theihaira. Chieina ithumwui phasā hina darkar sāphunghaokida ithum hi information la kala entertainment hila ithumwui mirin hi darkar sāya. Chieina aja hila, Tuinem hilila leisāra, kaja church kālala makā kaji. Chang, yarui lumsilao sāhaosa jila marā kaji. Thāda akha sāsa, akha sāsa, amang thāda kazat, amang thāda kapam. Chang, chieina athang ina hāngda, chithāthālaga aramava depression kazā haora. Laga arui Tangkhulli depression hi khikhala kaji matheiranga. Arui Doctor Lenin li tālu, ila akha sida depression teokachikida sāda ngayā kapiwui problem teo leida khavā chi atam tharan depression hi, thangkhali ngathor akhali mi shākha khayang yana. Chieina ngashunli mi shākha khayangna. Mi shākhani hi Manipurli tang kachida 365 days li ana mi, thangthangli mi shākhani yangakha Manipurli depression kazāda khalei mi kayākha lei. Hili ina yangakha Tangkhulnao, mi shākhui zai Tangkhulnao akha khani mang zang. Chieina Tangkhulnao makazālang jila, kazāya, khamathei kajila, ithum mi chang. Chieina ngayā mapikapai kazāt, kazā mi tarākha zangsāra, kha hi kazātna da mathei kajina. Phāshilāka. Chieina, o hikathā leiakha, khikha Doctor Lenin li thaklāk eina vālu, kala khikha sālu. Chieina, ara ina hāngngai pana, arui okathui hili ithumna hithāda okthuida leilaga, reikasang atam hitharan, ithumna, film la, film wui einala information samphangsei, khamathā script kakapibingla shokranu ithumwui ngalei hili. Khiwuivangla jiakha, Meiteiliva, ithumna Meiteili, Meiteili chi khiwuivangla khongnai pam ashili challenge sāpam haokida, athumva script kapi katheila leiya, laa leng katheila leiya. Chang, kha ithumwui hiliva, part akhali, za athang hāngser haira, part ngatei ngateida soida khalei hi chang. Ithumwui hiliva script kapi kathei, kapikhangai mila malei. Chang, chieina laa lengkhangai mila malei. Chang, hithāda ithumwui hi, kateokha, hi ina hāngkha, athang ina hānghaolu. Theologian bing kala pastor bingna nganāsa, phasāwui ringkaphā mang phāzatda jiluira. Chi maningmana, kha hila ithumwui okathui hili phasāna darkar sāphalung kahaiya ithumwui khangazā eina hi mazangakha masākapai leikahaina. Chieina arui ina hāngngai pava, aja, Mirang Lalongna hithāda conference sā atam tharan khanuithotbing hi, ithum phaptālāk eina khikha sāsa, ithumwui phasānala entertainment la sāsa, kala, ithumwui leida khaleiya media bing kala information samphangda khaleibing hila ithum shichinlāk eina, shichin theilāk eina shichinsa. Chi maningakha ithum arui mobile shoksa eina mobile hili mi tarākha game li addict tālaga akha sālaga, thāda mobile li mathāda mashichinla misuse sākahaila tarākha lei. Chieinala hinlala sākazat tarākha lei. Chieina ina thāda ithumwui, hili naomeikapta hāngngai akhava GP ya shokluihaira. Khiwuivangla CCTV camera. Chang, ithumna thāda hili kapambingna katheila zangsāra, mazangsāra. Varivara, Bible li hāng, nathumna sākahai katonga chi, khanaowa zimiksholi hāngshokserra kaji chi, ara Varivara marārangakha ana hāngshokserra kaji haira. Khiwuivangla jiakha CCTV camera hi ara office katongli haira, kala dukan katongli haira. Pung kayākhali rāzang mi chipa chi, pung kayākhali shokhao, pung kayākhali hithāda sā, ana recording katong khuihaira. Chang, chieina ara hila information katong chi awui eina samphanghaira kajila. Chang, chieina ara hi, Varivara maningla, Varivarawui mangāli, Varewui mangāli kharā GP akha ngasākahaila hila. GP na jihaosa, thāda chang, kaja Varena khikha sā maningthukida. Chieina kathākhala jiakha, atam kashika leilakhava, chang, khu kachida, shimlak kachida CCTV makahai masāpaimara kaji raora ko, raoki kaji kahaina hi. Chang, atam chitharan, ithum hi kathārakhala jiakha, ishiwui mi, pung kayākhali ishiwuili yam, kayāngli mi rā, iramli khipā rā, kathākhala kaji, katong hi recording khuilaga, ara ithum hi, crimes, khali kasu marākapai, kala khu chili khikha masākhavai da government na va chi precaution eina haimiki kajina. Kha thālala, ithumwui vang kharing kharakli kachotla tarākha samphangra, ringkaphāla tarākha samphangra. Chieina ithumna hithāda ithumwui atam atamwui information kala ithumna entertainment sākapaibing hila atam chālāk eina shichin theilāk eina shichinlaga ithumwui ngalei hili athang ina hānghaola. Meiteina marelanglaga ishinala repaisa, ashina thāda rehai, rehaisi, ithum hi chang. Chieina ithumna relaga, ithumna mataikhameiya khi kaji sāsa ithumwui society hi, arui ina hānghaola, apong tarākhali backward sāda leiya, ithum, khiwuivang khala jiakha, ithum hi khangazā eina kaphungnao sāhaoda, tribal wui characteristic li shyness, kaja khayak kathei chamlā kathei hi ithum hi zanglunga. Athang ina hānghaola, interview sāsa mamayāmana, arui Imphal li ina Doordarshan li pamlaga, expert akhali, kala scientist akhali, ojā akhali, cho studio li rālu, khikhawui issue akhawui maramli, na kateokha matuilu, rāmatuisangmilu, jiakha, ai, khina khala Tangkhulnaobing hi, kaphungnaobing hi, TV li kashok kayākna kajidala, chamlāna kajidala chang. Chieina ithum hiwui atam hi maningluimana, ara preinao ranu, khararnao ranu kasā. Ichichāwui right, ichichāwui khikha kasā chi ithum information, ithum miphungra, arui Tangkhulli leida khaleiya, mareisangmara mada khalei katonga hi Meiteibingna ISTV li nathum theida leira, kala Tom TV li. Ngathor kajida athumna discussion sālei ngayā kajida, Meiteiwui right hithai, hithai, hithai. Ishiva kali vāhao. Ishiva hardly mi khaniya khamanga, chila khaniya kajila. Shoklui, shoklui athumna khangatei maleila. Chang, chieina, ina hānghai pama, reikasang atam sāhaida khanuithotbing, ithum saikora hi reikasang hili, ithum ngasoda zatsa, achālakhawui khararnaobingna mathemranglaga, ithum ngachee kasā kala ningteo kasā chi maleila, ara infotainment kaja, information la sā, kala hiwui eina kankhanāla samphangda, ithumwui khanuithot hiliva, ithum thāda zatvāhaosa kaji hi, thāda ina shilāk eina, thāda nathumli katom sanghaina, hili sāngmeidala tarākha hāngpai, kathālala atam zāli hāngluinaoga, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishi Khuiru Assurance Raikhanli. Na Tangkhulli rāpharā kasang hi, ishi Tangkhulwui vangva mahailāk kahai akhana, talented sālāk kahaiya amei akhalāka, sir akhalāka, film director la sā, actor la, producer la, singer la, tarākha sā china, ali ningshinai. Kala ana arui ithumwui film industry wui maramli ana ithumli mathālāk eina meikhai mikhaiwui vang, nali ningkashi kachungkha mingaida lei, nawui shongfa mangā khavā ngasāranu, ningshilāk haira. Ara, ara, Ojā Remember li atam hunakham mingaida lei, ana khayākshi eina stage li kāmilu. Atam hi thāda ngapaikhuingailāk haida 2 minutes ngapaikhuina. Khiwuivang khala jiakha, reikasang kajili ithumna zanglākda leida hāngngaila. Ina mirinli, arui Tangkhul youth bingna, iwui ming hi remember katheiserra. Ukhrulli, thāda 90% iwui ming thei. I khikha maleimana, kha i reisangngailāka, Tangkhul hangsang sangngailāka. Atam akhali ila church li ot sāsai. Church li ot sālaga, kha i pai nao ko. I youth vang ot ungsālaga, ot ungsā atam chili camp yongsa jiakha pheisā vāpokha, lupā sāphang vai eina ithumli tui tarākha hāngphun thuihao, thuihao chi. Laa tamsa jiakha church na laa matampai, hin thui ot ning jao. O, choreography tamsa jiakha bai pasin bai, shimli tam jao. Ta difficulty chunghaida, Tangkhul vai chikat mira. Ta i seihā sāmamān rālaga, Tangkhul ungzangna, ungzang jihainava. I tamkup khaoda ungzangli ili phunda shichingaina. Viewland Church li ungzanga. Khipāna mazangkhangai, khipāna masemngai apam ungzanga. Kha Tangkhul semkhui phungna ungzang kahaina. Chithāla sāmangkha ina seihā kasā hi tamphok thungwui eina khanuithotli semphungra da i seihā sāngaina. Kachangchangda ili tower member na cement dukan shokdangda. Iva khanuithot semra da zatleilaga, chi cement dukan shokda da hāngkahaila. Rāhānglui, rāhānglui chieina. Ishāyi aram leithura, ishāvāwui ava. Ai, ili thāda lei. Seihā sā hi ngahānkālāk kahaila, apunglākla da ngahānda. Aini seihā sāi, aina. Zathaolu, abar. Shongfa masālāk eina shomihaira. Da i pheisā maleilakha va. Da ngahānkālui Ingsopali. Pheisā problem leilāmana nali. Ina sāra. Nawui darkar hiva shim bhara mang khami jina. Mayonkhavai nawui national pokhuilu da hāng. Chieina ina naoshinao chi phālaga chapda samphanghaowa. Chieina dukan chiva phā chiva horzakda ana ningchāng pamli samphangkahaina. Da lupā 900 eina haophok. Chieina cement chi yorra atamli, to ojā kayākha tongkhala hiva chi, lupā 5. Uf. I lupā 5 chi i tamthuihaina. Lupā 5 tongda yorkha tonglākda lei. Sānghaosa i sākahaina. Zingkum akha ini, ana ot chi makhunglākthu, shim bhara ina mipamhao. Iwui national ina napamhao. Da, ojā kathā kahaila ishi hiva. Shim bharala ina mida lei. Lupā 5 tongla chi, chila masamphangthura. Da hiva tākna mahaira sai iwui da hāngla. Khanglu, kahāngda. Christmas hi date 25, 26 da ot ungzanghaina. Yo! Teiva church ring lang zalai zalai khida hi ot ung khangdar le hāngna. Oi, sāphungkina, ne samai hol. Teiva ne samai va Christmas zangai khirara. Sāpai min sālaga i, mili mayon sālaga, haidang sākahaina. Haida chieina va, chi yorphokhaina. Da shim bhara hi make up sāhao. Chieina awui supply thālihao. Da niyu kathā kahai chi. Ai, rāsāra. Rāsāra kachāng thum kaluihaina. Makhanamara lupā 5 mang sālala. Shim bhara pheikhavai da vāngazeiluihaina. Vāngazei chiva lupā 5 mang tongko cement bag akhali. Chiva customer rālaga lupā 5 katong mamila, ava tāsunda mamithui jina. Taring chindang khangraila. Khiwuivangla jiakha Banwari chi hi, Ukhrulli phaomathui chi Banwari hi, a hi labour sāda kungda, Tangkhulli. Pan dukan ungsāda ungpamlaga, ana ringphāi pao sāhaida ila khangra, tānala khimdam, i ringrā sāra da phaningda. Sāra rāmaman rāmamanlaga, Max cement yoluida. Max cement yolpa shini tongila. Thāda ishi dukan bing hi ngachekahaina. Melo pam thungi. Tu kathālui. Cement lupā 5 mang tongthukla da. Shim bhara mapaithu. Zākhavai mapaithu chieina. Tower member. Phaosi ishila. Dealership phaosi, phao yo na yo. Nana invest sālu. Ithum ngarumsākahaina. Da kachangchangda i, ina aja top sem chi hina dealership vākhuihaoda. Ina online na try sākho, mi mathemthem kho. Online na chat sālaga Mumbaili sāda. Mumbai na Kolkata. Kolkata eina Guwahati, da mathangda last Imphal. Chatrā sālaga ishi dukan kathum hi ngarumda ot sāhaoda. Chieina bag akhali lupā 9 tonghaoda. Ringphā khangra. Lupā 9 ringphā chiva kapai mathuina. Chieina mayang masingsangmana hili. Chieina mayang supply sāsābing tong ngasāmsāhao. Cement hi mayang maphungpaimara, chieina maphungpaithuda ithumna sachangda customer phālaga, mayangla makhuipai, hotnalaga. Aja ina lupā 900 invest sālaga success sāna. Tarākha avāvana haisanglaga sāmimana. Lupā 900 invest sāya. Kala ishāvā ishānāli lastly lakh 4 mang mi. Nawui ot mangā vāmeiranu da lakh 4 mida. Lakh 4 hina chi. Ina shong kachungkha semhaira. Game sāzatlaga kachungkha i semhaira. Rep shohaira. Hāngda khaleiva, i Ishi taonaobing hiva makhai tongna jiakha masāngailākmade. Kha ithumli kathāda success sāla jiakha, cement hiva Tangkhulna mang yopai mo. China Tangkhulna tora lo yao. Mayang ma mayothuida. China chi success sālaga ithumna Tangkhul kasemlila football khangareoranu, lairik tamranu, makharapbingli khangachonranu, ithum teomeikha hithāda kachotbingli na khangachon samphangda lei. Kala aja ina success sāda lei hi, Tangkhulnaowui kaktomei ithum success sānu. Panwari china pan dukan darwui arao sālaga aja Tangkhulli pheisā tongana ayi awo ashungwui pheisā hi khalok hailaga athumna ramli khungserda. Nituklas na ramli shim sākahaiva million shimda hāngda. Khipā pheisā da? Tangkhul ko. Thākha Tangkhulnaoli kashan chon dress khaloranu, khai khaloranu, harsā khaloranu, kashan chonranu, mari mara khaloranu, katonga taonaoli vākhalosei thāra. Lan chida wui papamro. Mayang maphungthuimara. Ishi ngarā, hokpho atamliva chotsalpai. As aman ta, chunaida hānglo, akto. Nawui hiva kyo chunai. Nali katomai da ithum encourage sāsa. Nawui dress khalo hi lupā teomeikha tongkha yomrasei, ithum tongda hāngsei. Ishi tuiyār makhamda leida. Khuiya khui, khuiya khuiyo da. Ishina hi mobilize sālei ko. Iva hi manchang. Ai, ara nathum sātheira. Tui matuitheira. Aja ayarli success sāda lei hi. Tuan company khamda tong success sāda lei hi. Tribal na sāsāda. Mayam sām. Kathān katonga ishi tribal na sāra. Thākha Ukhrulli ishi sāmasāthu. Sāpai. Chieina i mirinla lupā thingku haina chi. I ot kachungkha sāhaira. Tangkhulli khalei sound system hi Meiteina kashon jila. Ila meikhu kahaina. Chala. Meiteina kashon kha ila sānghaoda ila lakh tharā ot vālor kho phok-eina. Mangjamda lakh maku haisangfu. Lakh maku haisang tharāliva, shurei son makhuira thuda athum. Mai, ithumli tarā mamimana. Kha thalam, mai, paruk mashim makazangra thu wong. Kha athumli mangasiksemana. Haophokli ngasiksei. Aja Taoramchan, titi, ala pai shonlaida ringkhui kho. Ana haophok atamli Meiteinao hokka, camera khuika, kasāmi, live zat. Aja khi, Tangkhulna mangaira awui staff mi. Arui aja ana live joda lei hi, matili joda lei kho. Chi. Haophok atamliva miwuila waisiwo. Kha, ishina katom role kasāsiva, Tangkhul reisang palākra. Reisang haora iva sisang lei. Aja LLD hi, ishi Tangkhul mayar langlona, Ojā Bar sāvakha LLD singsinei da hāngshon lili. What? Nashina first singmilo, ila vāloke, aja LLD va man matāsei. Ila invest sāki jada. Da ila, da ila. Ngalāngna pheisā phālaga i vālo haina. Aja singphoira. Ithum parumwui makhuithura. Thākha, ishi sing sing jainava, naotina samphang jainava, 10 by 20 loipai. Thā ishi parumli rākhuila, makhuimara. Ishi khala rāthuihaoki nawa, kala hili mi service darkar masāsai. Hiwui system singmai mi darkar sāya, labor darkar sāya, gari hire darkar sāya, garila mi phura. Mi vaikha mili mihaora, mi sāhaora. Thākha ithum hi reisang khuirala. Ithum reisang sāsei ithum hi. Mi china maphāsālala katom misawo. Kala akto, as, na acham mathā hi, hithā masālu. Ithum katomngai kho, reisang sāngai kho, va hi, tui khamathāna tui misei. Chithākha, Tangkhul ngalāna reisang haora. Ishiwuili makhangthei khila jiakha, ishiva. Ina ringrākawui hi, ivai shikshiki maleimana. Thāda kakhek maleimana. Chieina ithum hi ringkhuida. Stage kālu jiakha, as mi yanghaorada, maishila. Hithāda zatda, yo, microphone da, hi sākhami iwui otna, tak, tak, yo. Zākha ithum ringphāila. Cameraman singibana kheda maishi jiakha, hithāda success haora. Chithākha mai, chieina, ithumwuiva ot khuihaola vaishi. Dukanli ot khuimila vaishi. Rālaga, mai ithumna tui tarākha tangna rāhānga. I remember, even itu class best friend de. Yaruiva, phungni tare pamhaida, William matang yana rākhuida, ina. Kimdam. Khuilu, khuilu. Cho, ojā, ningshina haira kho, na thang rākāmida. Naodala hi rākākhavai ran flow. Aja nali ina avun mihaira kho, dang chieina. Yo, avun mila, mai mi. As, da. Tui yao chili ithum thāmisi yo. Ishi taonaowuiva ot hi, amanva machung kho, mina machuidang sāra. Mayangnava lupā 700 yokra chi thingkha rāhānghaora, tāngsāphara 700. Ishi taonaova kayā hāngra, horzakda lupā 100 vai, 700. Time lo, as, masāmara. Time lo, as, matānamara. Da, kaphaningli matāmithuda sāmida khuikahaila. Kha ishi Tangkhul ot paimei. Tangkhulli ina mayangli capture sā kho. Hikathāliva mayangliva sāminina. Ithum Sintex chi, tara tinglai chi. Ithum mayorlungkhava 3000 yore. Sāla benchut hithālina. Sāla Imphalli, Guwahati phālaga khungvaila. 2500 yokahaina. Ta 2500 yoli lupā 300 samphangla. Chiva, ashila ngalāngna tao, ashila 25 tao. Thākha ithum sāmei kapai mi tao. Ithumli masāmei lamnungva athumna sāmikharva. Chieina ishi, aja, hithāda live zatda leikhala, ayarli zatda leibing, nganāda lei yangda leibing hi. Hānglāksa iri kahāngni. Chieina, sākhuikahai mi chivana, yangda lei mi chivana, Tangkhul reisangsa jiakha, katom theisa. Chiangai, ningshilei. Volunteers bingna seat semmiranu, ishi resource person bingwui vang, atungli stage li seat chi arrange sāmiranu. Arui mangāli ishiwui khayāshi khangayi kuira, ishiwui sound system la singmida khaleiya, kala mayar ngalā longlila kachungkha ngachonda khaleiya, Remember Kapai from Hungpung, ana ithumli parra jiakha shuk, shukra jiakha par kaji hi tharlāk eina hānghaira. Mai ithumla reisangkhavai sāsa, achon thangwui eina ithumna nganārākahai lectures katonga hi phākhavai sāra, kaphā khangachei chi khuirākhavai kajiwui hotkhanā chili ithum zangkhavai, kala chi khangachei chi khuirālākkhavai chi hotnāserda khaleina. Da arui ithumna mangālila resource persons bingwui eina nganāhaira, ara yaruibingnala ngahānkhangai question da kha leida leira da shitsanga. Chieina yaruiwui theikhangai kala ngahānkhangai questions chi ara resource person bingla ngahānkāpai meikhavai, atungli volunteers bingna ngaranmihaiakha seat chi kakhuida yaruina question ngahānki kajibingna mic wui mangāshong rālaga mic hi rāsingda ngahānmiranu, ningshinaora. Resource person bingna seat khuimimanda leilaga hithāda ngazinwui program la highlight sāmida leiya. Ithumwui ngazin program hi church evening service hi kuplaga khangkānhaora, chieina khangachāwui church, Teinem Baptist Church wui first bell hi 5 AM li, 5 PM lina, kala 5:30 PM li haophokra. Church khangathān eina ashangvana conference hall hili rāzangmilu, kala ithum closing program hi khangkākhavai sāra. Hiwui valedictory chief guest hi Kuiru Victor K Shing, ex MLA 43 AC, Phungyar ST, Working President MPCC. Kala ali ngasoda Guest of Honour, Dr. Yaronsho Ngalung, ex Chairman ADC Ukhrul, kala Kuiru SA Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long. Athumna ithumwui khangachang hi program hili athumna rāngarummira, kala chieina ngasoda special appearance, Kuiru Pakmi Mahongnala rāra, chili ngasoda ithumna grant speech, chief guest wui eina nganāra, chiwui thili guest of honour, athumna atam khuimira, kala magic show la leira, Kuiru Visil PS na magic show la rāsāmira. Chieina ngasoda prize distribution sārākahaiya talent hunt kala competition li zangkahaiya traditional attires kala lungchan laa hiwui prize hila distribute sāmihaora. Chieina ngasoda musical entertainment hi Rock Shot and Naga Horn athumna ithumli entertainment rāsāmira kala ithumwui program hi mapung phālāk eina hithāda kupsangra dala nathumli highlight sāmida lei. Chieina ngasoda kachithei akhala sāmiluishitke, athang purse, lost and found, purse hili pheisā zangda lei, chieina shimānkahaiya mapu pa china announcement booth hili claim rāsāmiranu. Cho, yaruibingna question ngahānkhangai leiakha mangā shong kharā milu cho, ningshinaora resource persons bingna seat khuimamanda leilaga. Volunteers akhana mic hi pass sāmikila? Mahaophok chaoranglaga ina akhashi interrupt sāuke, information akha miuke, lottery ticket, arui Teinem Youth Club na fundraise sākhavaiwui vang lottery ticket khuikahai mibing china sāpaida leiakha, pheisā mamisangrangda khaleibing china kathā kalungli khamisanghaolu da hāngrāda leiye. Akhama hi 8:30 li lottery hi draw sāhaora, chieina khuida khaleibingna, tiwui eina khuida khaleibingna khamisanghaolu, kala makhuila leida khaleibingna khalo miserlu kaji hi hāngchiphungngaida lei. Laga arui tiwui eina khuilaga marāmisangrang chibing hi, marāmisangla hao sāhaiakhava athumwui winner da sāhai chilala disqualified sāmihaora, chieina kathā kalungli khamisanghaolu kaji hi hāngchiphungngaida lei, ningshilāk haira. So, question maleithukha thākha ngachangphai sāhaose. Kathā yarui? So, athangwui eina shomike ne question va. Artificial intelligence wui maram chili thāda higher level wui type eina teokha hāngngai kaja, humanoid animatronic bus wui matang hili, na, hithāda pao kasā leiya kaja, artificial intelligence hina ngalei kaikhali, country kaikhali, robot hi mati semhailaga athum apam ngatei ngateida haisālala, scientist bingna, mibingna AI hili question kasā chitharan answer miserhailaga chiwui thili, thākha ithum humanity, human society hili nathumna sākakhai sākakhak khuirārala kaji tharan kapthathaowa ji. Kapthatkahai tharan scientist khangatei akhana robot pa chili dismantle sākahaina, computer eina. Dismantle sāhailala robot khangateibingna lāk sāda satellite li connect sālaga, semngalāngkhuilaga masākhayānglui kapaiwui intelligence eina semkāluishithaowa kaji kathāla sāya. Hi, how far it is true? Kayākha vāshungda mashungrao, kala iwui perspective la leiya, iwui view la leiya, kha nawui interpretation la kateokha kha, hili hāngmingasakngai, theikhuingai. Nana hāngda khalei chi mashokkapaiya maningmana, shokpai khalei. Kha arui rāshungda va authentic sālāk kahai facts, news va mashārangai. Movie li va theiserra. AI na, AI robots bingna, they take a life of their own. Laga athumna mungthuikahai movie va tarākha leira. Movie shokda khalei hi va rāshokpaiki kajiya possibility leida khalei katonga scenario ithumna phaninglaga semkashokna kajila. Chieina, nana hāngda khalei chi shokpai khalei. Ithumwui okathui reisang hi, reisangnaida at some point of time, robot bing hinala ithum mikumoli overtake sākapai, sāpai kahai atam rāsālapai. Kha arui phaova marārange. Chiwui possibility theida aruiva scientist bing hila, for example, as kayākha mashungla kaji matheimane, kha arui, chieina athang mama ChatGPT chiwui founder bing hina, ashiwui AI world hiwui website phākashok hi, because they want to use artificial intelligence for a good purpose. Kajipava artificial intelligence hi intention mathāakhava, ithumwui humanity, ithumwui okathui sākhaihaipai, destroy sāhaipai opportunity lei. Chieina chi mashokkhavai da, mingyarda hina, using artificial intelligence in a good way. Yeah? Which means they understand that makaphāla shokpai. Chi theipai kha, makaphā shokpai kaji katheiwui eina artificial intelligence mashichinmara kajiva masāpaimara. Arui okathui reikasang athishurda mashikachin masākapai atam rākahaine. Chieina hiva arui in 100 years, in 50 years khi shokra khala ina mahāngrarmane. Nana kahāng shokra sālapai, mashokra sālapai kha, ithum mikumo akha sāda, we need to educate ourselves, we need to inform ourselves and be ready for whatever might happen. Ara film pawui maramli kho ngahānngai kaja athang film wui maramli khamatui atamli, kachikathā atam akhali Tangkhul film hi manamngasakmana da athang mention sāhaire. Manamkhangasakwui maram chi specific sālāk eina khi maramwui vang eina Tangkhul film khamhai kasā khala? Kala, khi matang kharāwui vang film hi haophokluishit kaji khala? Kajiwui question akha. Question akhana, yaron ngalā leikashi, leishi leishatwui maram mangli khanamthei film hi. Kala Tangkhul film hi kachungkachāna leishi leishat avāvana ngasotnaobingna kakhamwui vang kaphaning kakai, wuk kakhanang, chara katāwui laa mang hi khamashung theina hāngsi jiakha yaruina penkahaina. Chieina ina hi encourage sākhangai akhana, okathuili idea kachungkha lei. Tangkhulnaova leishi leishatwui program mang kathei thaowa. Chieina ina thāda hili encourage kateokha sāngaiya kala nawui theikakhuila, nawui view la teokha hāngmilu kaja, rai katāwuila film namshok sāngai. Kala Tangkhulnao martial arts kathembingla kachungkha leiya. Martial arts hi Tangkhulnaona namkashok matheilākranga, namkhangai mi kha leiya. Ili khararchan kasā mila kha leiya. Nathumna organize sākhuilaga, martial arts hila film hi namshok sāngaiya. Leikashiwui film la khanamla namranu kha raiwui, chieina science wui, chieina martial arts wui, kachikathā idea hi kateokha develop sālaga khangateila film hila develop sāngasakngaiya. Kala hili nathumwui view hi kathāda leili khala chila kha theingai. Ningshilāk haira. Athangwui film, ithumwui film, Tangkhul film thingmihaowa kaji hi officially ithumli inform masāmana. Athumna kapilaga, hiwui vang eina Tangkhul film hi makappaimara kaji maningmana. Kha ithumli thāda pao eina kashāli, thāda Tangkhul film khuishoklaga actor, actress bing ungshungrok haowa. Chiakha, ta ithumna ngahānkai, doctor katambing eina doctor katambingla ungshungpai. Chieina theologian katambing eina theologian bing ungshungli kakai shokla shokkapai, makaimana. Chieina number 2 li, Ukhrulwui video hall bing hili, athumna marak marakli porn film, blue film kathā kapai. Chieina video hall tong hi ban sāmihaora kajina. Chieina ithumna chikathāwui maram akha porn film kakap film hall bing chi athumna tukkhuilaga, chibing chili ban sāmihaolu kha Tangkhul film thāda as a whole hi ban sāmikahai maphāmana kaji ithumla yang eina approach sāi, kha thālala athum response masāmana. Chieina chi thāda chithāda tanghaira, kala aruihon atam hi kasāng kathuikahaiwui thili, thāda khanuithotbingna rāhaophoklui kajina. Kala hi mayāhaira, ara kapai haora kajila maleimana. Kha thāda khanuithotbing hina rāhaophokluishit kajina. Kha ara chiwui kathing kakham chi ara maleithura, athumla ning chi phaptākahai zāna da khui. Chieina akhana athang answer akhana mashunglāka, i athang hāngsi kajina, kha arui mibing hi ina phaning kasāwui eina audience bing hi khararnao mang sāhaida ina kasāng khamatuiakha manganāngaipaisina da i chi shorten sākahaina. Ishi Tangkhulwui film hiya yaron ngalā leishilaga avāvana makhamayāwui film manga kaji hi mayonlākmana. Hi mashunglāk kahai question na. Chieina ara hi khiwuivangla jiakha ithum film khuishok hili beginners kaja haokaphok atam sāhaowa. Chang, ajava arāvā haisāra, kha atam kashika break leikahai china ithum hi nganuikahaina, nganuithuikahaina. Chieina ara kathākhala jilaga film hi ithum athang hānghaola Hindi film li ina pailāk eina akha hānga, Section 105 Hindi film khamathā akhali rape kaho hi khikhala kaji chi khayangli phaptāi ithumla. Arui Tangkhulli ngalā katuk chi kuphaira. Ang, chieina Senapatili ngalānao akha rape sālaga thihaoda chuipumhao. Chieina ain law chi kali kathāda sākhala da police na phālaga ngalāva chi chikhurwui eina ako chokluilaga, ali test sāluilaga confirm sānao. Hithāda ithumna theiphalungki kaji tarākha kala ithumwui culture wui athang hānghaola chang, martial arts wui hi ithumli athang ina hānghaola script kapi kathei chang, kala ithumwui culture wui maramli kathei, law katheipa china law wui script chi kapimilu. Kala martial arts wui maramli katheipa china martial arts wui maramli khararchan chi kapimilu. Ithumli hi khuilu. Nawui khararchan chi khalem eina khui, nawui khararchan chi ithumna lora. Mi ngaleiliva chithāda sāi, athang music li kahāng thāda, akhana compose kasāna, music compose sāna, akhana playback kasāna, akhana khikha picturize kasāna. Chieina ithumwui Tangkhulliva lairik kapi khavai author la maleimana film wui. Chieina hikathāla tarākha shokmilu. Chieina ithumwui issue, Tangkhulwui ina phaningchinga athang mahāng, ina shorten sāthuikahaina. Arui Nagawui issue leida khalei hi ithum Nagaland naona Tangkhulnaoli maleishimana. Chieina Aopasina Semali, o hithāda ithumwui understand, misunderstand tarākha khalei hi ithum iva phaninga. Khi sāpamkhala, khamathā khararchan hi ithum leishikhavai serial akha semshoksi sa, achāla khuina ithum understand khuirāra sāra. Khangatei ithumna kakapi lairik chiya mi akhana pāla tanghaora. Kha ithumna seeing, athang ina hānghaola, seeing is believing chithāda ithum hi hithāda chinao ngarāna, hithāda ithumwui haokaphok, hithāda rai, arui hithāda kharing kharak hi hithāda sāya kajiwui kapi kathei akhana kapilaga ithumna mathālāk eina khuishoksi sa, ithumwui leida khaleiya, ithumwui khokkha masākharar akha kasā hila tarākha khikha khuirāhaira sāra film hiwui khikha hi panglāka. Chieina iva hikathā hi leiakha ithum welcome na, khamathā script chi ithumli, ithumwui Tangkhul Film Association leiya, kala All Tribal Film Association leiya, nathumna ningkachāng chi ithumli chihorāmilu, ithum ready na, ithum kapkhavai chi ithum hotnada lei. Ojā Suresh na akhashi repeat sāleo question ni. Nawui laa ningsanglāk eina nganākha, naoshinao akha sāda, tape eina ya, leishilāka. Ina hāngngaipa va, aruihon hi ithumwui phanit phanaoli matailāk eina stage li perform kasāwui apongli, movie, skits, laa kasāwui matangli acting hi thāda vātlāk eina thei. Laga ishi Tangkhulnao ngachaili kala Teinemlila thāda shooting kathāli cinema kathāli zangkhangai mi lei je. Hikathābingli promote kasā sāda Manipur li thāda acting wui school kathā, institute kathā leiakha, ojānala kha hāngmilaga, kala maleisāli hithāda sāakha, hithāda ungtāra, apam hili hithāda lei kajila kha hāngkasakngai, khanuithotbing vang. Akhanala, achā kachāngwui laa, nathumna sāi kasā, Zingsho Kahor, chikathāwui laa chi aruihon ungphākhuili nganāda leida. Nganāngaimei chi, rashi leimei, magun leimei chi. Aruihon hila hiva tongtang, tongtang, arui changva penlāk sālaga, khani ithum shingnāra pena manganāngailui chang. Thāda chi, chiwui khangatei chi, kakap eina kasā chili, kathāda ngateida chithāda rāshok hao. Rāshok kahaila nathumna sāda khalei experience chi khanuithotbingli hāngmilaga, ning mayungri kahai laa hi aruihon mathei chi. Chieina hiwui makun chi nathumna kathāda kapshok khala kaji nathumwui, ara future khanuithotbingli, nathumna sākasāwui makun chi, ara chi kahāngmi ngasakngai chi, ningshi. Okay. Ningshilāk haira. Arui rimeikapta acting, ithumwui acting hi, acting school lei, Imphal li chang. Arui Arts and Culture wui azingli leira. Chieina hi, ithumli contact sāmilu, kachikathāna acting tamngai leiakha. Kala from time to time, arui Manipur Film Development Society wui azingli, ithumwui camera runo, chieina arui kahāng thāda music wui runo, film li relate kasā katonga hi, athum tammiya. Chieina hiwui information ithumwuili rāzinga. Chieina kachikathāna hi khi kasākha athumwui contact number la, khi kasā, ithumli milu, ithumna hāngmipaiya, kala tammi ngasakpaiya, kala acting hi kahāng thāda ithumwui Tangkhul, kala kaphungnaowui khangachā, kateokhava ithum hi ngachanmei phalunga, Meiteina sātheimeiya. Chieina hi ithum, khiwuivang khala jiakha athum drama lila hi leihaoda kharewui eina hi athum advance sāmei. Kha ithumla tamakha ithum sātheimeira. Kaji talented sālāk kahai mi tarākha ithum theiya. Kha khikha ithumwuili katam hi kateokha vāta, kala ningsang hi kateokha vāta. Chieina ithumna arui hi rāshungda success masākhararna da iva hithāda khuiya. Chieina ningsanglāk kahai mi leiakha masoila success sāra. Chieina akhava arui thuininglaga hāngana. Khikha samlāk kahai example akha mika. Ina ishipāva Ringuina. Ali huilaga, ali letter kachiphun hi, iniwui khararchanwui letter kachiphun hi Ringuili kālaga ili reply katā hi hapta khani kazangna. Yang. Chieina chiwui chili ina awui letter honpamlaga, awui iwui ningli sentiment feel kasā zang, kala chiwui, kala naramla chithāda leira, Ukhrulngla akha huiakha zang, ara khikha Talingla akha huiakha, atam chili ya mi hi hithāda tālāk eina khikha sāngaroklaga, miwui feeling hi, kala khikha kasā hi ngateihānghai. Aruiva leikashinaolala mobile, hello, na kali zatda lei hili, ai, yare, kateo mangthung khuithanga, trau ngamudalei. Ang, kathāda sentiment kasā laa shokra khala. Yang, thāda ngalongsa, yang, khi kasāsa kaji kathā laa mang khalungdala aruihon hi zang. Chieina khangachei atamwui, khangachei hili kateokha, thāda ithumwui mirin pan, kala ithumwui khikha hina, technology la, reikasang hinala tarākha effect sāhaila ithumwui khikha hili zang. Chieina hi leiphung haora, zang, leiphung, Hindi, even Hindi eina tangda, English eina tangda, kharewui laa mathāmei, mamayāngai. Aruihonwui laa hi, mamathā. Chieina hi atamwui khangacheiwui lungli rākahaina. Da kharewui laa chi sāluisei chila phāya, kha khanuithotbing, artistic sālāk kahai, kala khikha sālāk kahaibingva, hi mathālāk eina semluipaiya, sempaiya, kha ithumwui technology hina masākapaina. Thāda atam akhali kuiya kuiung rāsāra. Kuiung rāsāra. Mihaira. Thāda question khangatei leifala? First bench pāshi question mangahānngai luifala yo. Last bench bingva kupkahai jatna. Kathā audience wui eina question khangahān sāngaifakha atam mida leiya. Maleiluiakha ithumwui hi ngachang sangkhavai sāhaora. Mayamli akha ngahānhaoga. Athang makeup wui matangli, Ot sāra da rālaga kashokshok thāda samkaphang phang sāke da nawuili kharāwui matangli kahānge. Chieina arui nana kahāngda khalei hi nganākha nawui line hili otpam kachungkha samphang khavaila leida lei. Chieina khanuithot naongarābing, matailāk eina shanaobing hi, hithāwui field li vāra, hithāwui line li vāra jiakha Manipur li thāda ayarli mavātamrar sāi da Manipur li, athang nana kahāng thākha katam hila aman tarākha tinglaga tamki thāda lei. Chieina ringkashinaobing, kazānnaobing vang kachotda lei. Da hi paimeida tamkhui khavai apongla, phāmi kapai apong leikha nana kha chila hāngmi ngasakngai. Kala Manipur li hithā hi train thāda huna kawui, kachāng khani kathumwui course nao khuilaga zatpai apong leisā kachi kha hāngmi ngasakngai, ningshire. Ningshilāk haire. Makeup course tamkhavai chi hi apam tarākha leiye, city tongali, kha arui mathākhameina man kasakmei khuihao, institute kateokha kha mamathākhameibingna, it's like school, private school na fees chungmei, government school na fees paikhamei chithāwui type eina tarākha lei, chieina afford masārar akha aman sakkhamei, pheisā chungkhamei chili afford masārar akhava, teokhameiwuila tarākha leiye, Delhi runo, or any other city, even Manipur liva, of course, aman chi paimeiye, haokaphok course hi thāda thing 60, thāda eina tamkhui kapai lei, ayar Delhi thāthālila thing 60 70 eina tamkhui kapai atam lei, apam lei, kha mathālāk kahai masāsāmei chi. Kha tamkakhui apam chimang chinala maningmane, nana kachi kachi eina tamkhui sālala, nawui ningli hotkhanā, hotnākhangai, kala themkhangai, mataisakngai leikhava, opportunity va, teokhameili tamkhuilala, hakkhameili, man sakkhameili tamkhuilala, opportunity va tarākha samphangre. Kala athang Marina hāngkahai thāda question ngahānsei jiakhava, mangahān khaleng chiya, tarākha leiye, chieina akhama ithumva maleiluimare, kachikathāna question ngahānkhangai leikhava chila ngahānmilu. Kala hiwui maramli arui mangahānlengda or ina yangkatāli khanuithot tarākhala ungkahai theiye, chieina kachikathāna ngahānngaiakhava, we're always available. Ithumwui contact number share sāmike, ngahānrāmilu, nathumwui budget wui athishurda hili tampaire, hipa hili tampaire kaji chila hāngmingailāke, chieina chila ngahānrāmilu da hāngngai. Ningshilāke. Khanuk vak pamda khaleibing chi kachikathāna question ngahānkhavai, ngahānkhangai leiphala? Ngalānao kathei tāda lei. Ishiwui ojānala hāngkahai thāda, vaikashi chi hi yang, mangāva mavāpaimane vaikashi hi, mangahān khaleng, ina ishiwui company train lei, i tarākha tamsei, mayangnaola, Tangkhulnaola tarākha tamsei, ina tamchitheili, question ngahānra pāngkhangkā hi mayangnaobing matang jine yang, ma'am, akha question akha leifi, akha leifi ji matang jine, shapao sai ji sāla matang, ishi Tangkhulnaobingliva hānglala, hāngkhangahān khavai malei. Theiser kahai thāda, laga yangsei jiakha, nemmeithui jipa. Vātmeithui jipa, ngazanmeithui jipa, kha theikhangai, question ngahānngai jipa chi. Chiakha maleimane, chieina. Mavaishilu, question chungmei ngahān, na knowledge chungmei samphangre. Knowledge is power. Nana kachi kachili zatngai, kachi kachi tamngai sālala nawui knowledge chungmeida thei chi nawui vang kannā kapai ngasāre. Actually, last ngahānlao pe. Education system, oh, sir li. Athang Netherlands li master vākakhuiwui khararchan chi yangakha maringphālāke. Kachichāwui ningchuk eina kapshok kahai mirin peida mamalaimane. Chiwui education system hi thāda ishi Manipur li state government li matailāk eina education department li introduce sālaga hi zatnā khavai, hiwui system hi zatnā khavaiwui khararchan sālaga hi thāda hotkhanāwui shongza hi kathāda leili khala chang nawui theikakhuili. Chipa chi kha hāngmingasakngai chi. Kala hi ishi kaphung tunglila hi hāngmilaga hila zatngasakngaiwo, hiwui quality chi. Thākha katamnao akhawui magun chi awui ningchukli zangda khalei chi phongshoklaga, chi matuishoklaga, kapishoklaga, oh, hi pai mo kaji awui ningchuk ning chi phāshoklaga, chiwui athishurda avā avābing ojābingna chi, chiwui line chi hokhavai darkar sālākra da phaningkhuiye. Chiwui matangli kha hāngmi jo ojāna. Government wui side chong eina va kathā leikhala kajiva ina va mahāngrarthura. Ina kaphaningli hiva government wui shong eina implement sākhavai pak maleisāmaraomana. Hiva government va education hili tamchitheilu school li, school bingli license milaga, board affiliation milaga sāngasakserda khaleina kajila. Chieina syllabus hiva school na board na government na syllabus chapchāda miser kahaina kajila. So chiwui thāda athumwui, naoshinaobingwui critical thinking hi mataingasaksa jiakha va thāda chiwui school li leida khalei, chiwui staff, principal, ojāwui tungli tarākha depend sāi. Kha obvious at the end of the day, matric exam va thākha va question paper va board na set sālui. Chiwui question kachungkachāla again memory based serlui. Chieina hiwui akhur eina, thāda atung eina shong eina hak government wui level eina hi sāngasaklu kajiva atam akha zanglapai. Iwui theikhuili. Hi process akha sānglapai. Kha chili ngarai kazat, chili ngarai zatlaga, ina hāngkahai chi masāmara jiliva, chila masāpaimana. Kha aruirui thāda tammaman leilaga hiva, nashina hithāda tamchitheihaowa, government nashi school li matamchitheipaimana chi mahānglākmara kajila. Chieina thāda school chili kāda leikha atam chili, thāda naoshinaobing chili ojābing hina chithāda train sāmilaga, school level eina athumli train sāmihaiakha va, athumna Imphal eina ayar kashok atamli athumwui vang paimeikhar. Yang individual akha sāda athumwui confidence level hila chuimeikhara. Chieina chi chi thāda government side chong kaphaning maningluida thāda athumwui shoklākda naoshinaobing hi kathāda mathāmeingasaksi, kathāda ning phanin hi kathāda critical sāmeingasaksi kajipali focus sālaga kahāngna. Kha government shong eina athumwui policy kathā hiva, chiva ila pak matheiva, mathei matheivāthura, kathā sāni khala chi. Kha ina thāda, ina phaning khavāliva, hikathā chiva atam akha zanglapai. Kha maybe in a near future va, hikathāwui reikasang rāsā aruiya government na NEP, New Education Policy la implement sāmānhaira. Yang, which means ithumwui government nala phaningda lei, ithum system kala change sāngasaksi khala kaphaning kaphaningda lei. Chieina aruiwui, hikathā hiwui ojābinglila training kasā darkar sāi. Question set kasāwui hiwui athumwui feature ngateisera. Hiwui training workshop khuimilaga, athumli training sāmiakha va, athumla sāvāpai. Chieina thāda chiwui tungli thāda leikahaina da. Arui chi ojāli ina kangahānhaoki. Ithum kaphungwui naoshinaobing hi government wui school, high school kathāli katam ngasāhaokida, athumna college vālala, athum hi pronunciation kala talking hi khavāt haowa. Chiwui vang eina athang ojāna tamkachitheili, Manipurli institute ithumna somihaida leikida kahāng ina teokha sāda lei. Chiwui vang eina thākha khi apamli institute chi soda leikhala, naoshinaobingna kasu katamli vāthaokida, kala financially school khamathāli mavātamrarthumakida athum hi chothaowa. Chiwui vang eina tammei chilala, PU pass sālala, BA pass sālala athum hi khangachān haowa. Chiwui vang eina ishi Tangkhul majority na khamaishi haowa. Kha Tangkhul makathei maningmanei, Tangkhul kachungkhana pronunciation, Western wui akhonli ngaraichāda matui kashap, themlāk kahaila tarākha leihaira. Kha ithum majority va khangachān haowa. Chiwui vang eina ojāwui phone number kala apam chi kateokha chitheiakha, naoshinaobingli encourage sālaga, chikathāwui einala, pheikāra kakhuishapakha, ayarli khavā chi athum kateokha mai makāmeimarala kaji chi hāngngaina. Ai, ningshinaira. Arui ojā kaji mashunglāka. Ithumla chiwui phap tākakhui chiwui vang eina arui ina kahāng institute hi lingkakālāka. Kha ishiwui va address mangavāmana, online na sāi. Chieina, arui shanaova chi ramli, Teinemli pamamanda, online eina class rāzanglaga, athumli ithumna train sāmiki kajina. Athumli tamchitheida khalei iwui ngasotnao sāra, ojābing hi. Athum hi ara Okathuili phāmeithui kahai university, Oxford, Harvard, thāli pass sāshoklaga ot sāda khalei mi mang e. Athumnala, as, nana sāda khalei hi, ithumla ngachonngailāka. Chiwuivang eina ithumna hapta akhali pung 3, pung 4 ithumna class khuimika. Da athumna hānglaga ithum chieina calendar semkhui, subject chieina semkhuilaga, ngalānaobingli online na train sāmida khaleina. Chieina athumna, naramli class 12 kuphailaga, BA, BSc kuphailaga, khi sānikhala da matheila pamda khalei leiakha, otla maphātheila pamda khalei leiakha, athumna apply sāpaira. March li ishi application form hi chihora, chili athumna apply sālaga, application process hi essay akha kapira, essay chi ithumna pāra, chi essay chi kakapi athishurda ithumna athumli interview sāra, interview sālaga, athumli khararchan sākahai thili ithum selection hi sāra, athum selection sāmangaiakha ithumna athumli kachāng kaji ithumna athumli pheisā miya, stipend. Online sāhaida shimkhur kachām shimkhur eina rāhaida online sāhaiakhava phone recharge sālui phalungra. Phone recharge kasāwui pheisā darkar sāluira. Avāvana mamirar akhava class absent sāhaora da athum kannakhui malei chila yang. Chiwuivang eina ithumna athumli kachāng kajida athumli monthly stipend la mi. Chiwui tungli ithumna free training. Athumli tamchitheiда khaleibing hi Europe li, America li, Delhi li pamserda khalei mi mang e. Athumna athumli every week athumwui subject khangatei khangateiwui expertise hi tamchitheilaga kachāng 6, after kachāng 6 training sāmikahai thili, athumna otpam phāmi. Yang, chieina otpam phāmikahai thili athumna ot sāhailaga chiwui pheisā sangkhamang tolop kazā chieina, awui achinā ngarābing, avā avābingli chi eina ngachon khavai da chiwui focus eina sāda khaleina. Chieina ishiwuiva address maleimana, nawui khalei khalei pam chili ara pamlaga class zangki kajina. China, ina arui iwui answer chi. Ina akha hāngsangngaiya, katam kashiwuili, chi hi platform tarākha lei tamkhavai arui thāda NGO wui eina la leira kha atam, timing kathā chi machākhangarok khi khalei khala ina, ila LinkedIn chi hi thāda kayākhana singkhala matheithura, Facebook kaji thāda app akhana yang, chili course tarākha zang china, hi free na. Chieina kachikathāna chichā any topic, nana topic search sā chi rāta sāra nawui interest khaleiwui apongli chiwui course lei china. Chi free eina tampai china, nawui tamkhangai atamli na ngashunla, ngayāla, ot sāla ngashunshong, ngayāvak nawui free time atam thāda le or tea break li, phakazāwui atam, break khalei atam, ot sākha or lairik katamnaobing runo atam free khalei atam hili, hi eina tamkhui kapaila tarākha lei china chi, thāda kathem thangmeinaobingna, training course hi, thāda eina curate sālaga sangkhami topic tarākhana. Chieina ila atam kasāng kharei, ina ot sārumda khaleila kathem thangkhameibing mangaida, i khalatta upgrade sākhavai chi ila chikathāwui eina tarākha tamkhuina. Chieina atam thā chi convenience eina tamkhuipai, nawui own space li kala free na. Pay makasā app na, chieina chila, chikathā chila da explore sāpai. Thāda apps hi, ithum makatheibing chi matheithura kha, aruihonwui khanuithotwui naoshinaobingva apps hi hina kaji chieina chi matheikhala kathāda phākhuira? Chi phone li download sākapaina, phone li ithumna message sākhavai, WhatsApp kasing thāda, Facebook kasing thāda, phone li download sālaga singkapaina chi. Ot kasānaobing, runo profession katonga chi singrok sāra. Easy sālāk eina access sākapaina, nawui laptop lila singpai, maningakha phone aruihonna phone, smartphone singrok sāda lei. Phone lila access sākapai, phone eina singkapai, phone eina tamkhuikapai, space na. Kachikathāna question katei ngahānkhangai leiphala? Cho, question ngahānra jiakha, kha ngahānmilu, masi marnaida ishi resource person bing phanchirota. Maleilui kachili tāya. Akshida ishi resource person kathumwui vang, akshida panglāk eina pāng phemisa. Ningshiri cho. Arui, ishi kathumna hāngkahai thāda, nathumna kalikha arui mangahānmara chi sālala, athumli samphangpai shonda khaleina, athumli, nathumwui ngahānkhangai chila ngahānkhuipaira da athumnala clarify, athumli contact sāmipaira kachila assurance la mida leiya. Ningshiri, nashi kathumli, nashi kathumna ara nashi kathumwui seat tākhuimihaolu, ningshinaira. Kala arui zatda mamanda ithumwui program hi kupsang haora, chieina khangachang seihā hi Joy Valui, Deacon, Teinem Baptist Church, ana sāmira, ashamawui kupsangki kachiwui hi. Kala chi marāchaoranglakha Tangkhul Mayar Ngalā Longwui executive katongkhana request hithāda raida leiya. Athangwui eina hili nathumna theida leira, khuirei katak thāda ili takta khalei chi. Akha rā, akha rā, nashi hi mahāngsangakha, nashi kathum maphakzā rāshokra ko chieina tangda machit kahaina. Ishiwui resource person sāmida khaleiya, Kuirar Assurance Raikhandi, laa akhamangla sāmingasaklāklu da, yarui kathā. Ili khuirei katak thāda rātakta khaleina hili, Anong Singput hili. Khikha ot mangvā sāla yang chom, hānghaono ya, hānghaono. Mai kachangla kachang, kala sākhanganao, sākhanganaona. Kuirar Assurance Raikhan, ishiwui aja resource person sāmida khaleiya, ithumwui mangāli yangkapailāk kahaiya mi akhana, nali executive bingwui request kala yarui saikorawui request eina nali laa sāmilu kaji hi nanala hunakha stage li kala athang volunteers bingna guitar la khuirāmi kahaina, guitar chi kali haili do, volunteers bing china kha, chi kha khuimilaga, ojāna stage li kalaga laa akha, yarui saikorana ningchānglāk kahai nawui laa akha chi kasāmiranu. Yarui saikorana pāng kaphemisa. Cho volunteers bingna, okay, okay, ningshinai. Laa hi chihokahai sāngzat kat haira, khiwuivangla jiakha otpamna masākhavai vang eina chieina malaila malaiser haira. Thāda kashinao kasā mihaoga. Yaron kazangwui. Zingkum mayo udainiwui leikashi maphung shokla leikashi zingkum hirankha. Iningli tipsanghaida lei achonnali. Imirinwui ngayin khavai ngasārada. Yangvālu wonda khalei awonbing, kokli won kapai won phila wonla. Ngashum ning koktui khon khalei shimei, phaning ungchingra mayo kachāngdam hi. Kachangkhat leikashi kaihai sākha, ina apam kali phārāra hāngmilu. Na iwui khanang khavai ngasāhaorali, ngachakyang imang kali ngayin pamsāra. Yangvālu wonda khalei awonbing, kokli won kapai won phila wonla. Ngashum ning koktui khon khalei shimei, phaning ung chingrama yokachāng tam hi. Ningshinaire. Ningshi kachangkhat haira ishi Khuira Assurance Raikhanli, nawui laa chi nganālaga ning mayunglākli. Ara ishi ngachang sangkhavai, khangachang seihā hi Joy Valui, Deacon na seihā rāsāmihaoranu, ningshilāk haira. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya mikumo ithumwui mirin singkhamiya kasā Akhava Avā Varivara, Tangkhul khanuithot mayar ngalā hili, Avā Varivara nana kapiwui eina kakarthui khavai, thui mathuk khavai, reisang khavai nana program khuirāmida, Avā Varivara aja ngashunla ithumna ojābingwui eina tui khamathāthā aman kasaksak tui chi khanganā samphanghaira. Avā Varivara, Tangkhul yaron ngalā, mayar ngalābingli nana lumashanmida somida phaikar khuingasakmilāklu. Hithāda conference kasā hi eina Tangkhul yaron ngalābing reikasang ngasā ngasakmilāklu. Avā Varivara ningshilāk haira, nganākhui kahai tuipongbing hi mamalailākla chi phaningda reikasang phaikar khuivā ngasakmilu da arui pung hili Avā Varivara nali ningkashi masotmida seihā kasāna. Ara ithum conference hall hiwui eina ayar shokluishitvuka. Ithumwui kazat kakar saikorali nawui ngasokhami thānkhami chi leimiserda ithumli chingri haingasakmilu da ithumli moreiwui eina ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira Ojā Joyli, ara executive eina ajawui resource person bing, dignitaries bingna mangāli rālaga photo session.